Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, noon time edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Lunes, Marso 18, taong 2024. At ngayon sa ating mga headlines. Itong kampo ng pamunuan ng kontrobersyal na resort na itinayos sa gitna ng Chocolate Hills nagsalita na hinggil sa naturang issue. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. naman kinundi na ang pananambang sa 4 na sundalo sa Maguindanao del Sur. Ito namang higit 126,000 na kasambahay sa Central Luzon abay makikinabang na sa aumento sa sahod sa buwan ng Abril. Si Department of Agriculture Secretary Francisco Laurel naman ikinatuwa ang pagkakalis na ng suspension order ng 24 na NFA personnel. Ito namang price ceiling sa karneng baboy isinusulong ng grupo ng mga magsasaka. Sa international news naman, nasa mahigit 13,000 na mga bata napatay sa Gaza. Sa gitna yan na nagpapatuloy na opensiba ng Israeli forces ayon sa UNICEF. Sa ating balitang pampalakasan, ang Pinay lawn bowler na si Angelica Abatayo nasungkit ang gintong medalya sa 13th U25 Asian Lawn Bowl Championship sa bansang Thailand. At live, nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo at ka-Sir Nation, nagsalita na ang kampo ng pamunuan ng kontrobersyal na resort na Captain's Peak Garden and Resort na itinayo nga sa gitna ng Chocolate Hills sa probinsya ng Bohol. Ipinaliwanag ng naturang resort manager na si Julieta Sablas na bigyan sila ng permiso para yan sa konstruksyon ng naturang commercial area. Wala din ani ang giniba na burol sa dinarayong tourist spot. Hindi din ito napigilan na masaktan sa nababasang negatibong komento kaugnay sa kinasasangkutan nga ng kanilang resort. Ang kapatid naman ni Julieta na si Edgar Buton ay siyang may-ari nga ng naturang resort. Noong 2005, binili ni Edgar ang naturang area na may 6 na hektaryang lupain at 3 burol kalahati ng lupain ay ginamit nga para sa naturang resort. Sinabi naman ni Julieta na noong 2018, binigyan sila ng Department of Natural Resources Protected Area Management Board ng approval at sa sumunod na taon nakakuha sila ng business permit mula sa lokal na pamahalaan ng Sagbayan dyan sa May Bohol. Samantala, noong taong 2022 naman, nang binuksan nila sa publiko ang kanilang resort. Iginit naman ni resort manager na hindi sila papayag na tuluyan ng ipasara ang kanilang resort dahil malaki na ang na-invest nilang magkapatid at inihayag na sa oras na maaprubahan ang kanilang kinakailangang environmental compliance certificate, ibabalik ang operasyon ng kanilang resort. Samantala, nag-request na ang Senado naman ng investigasyon kaugnay sa permits na ibinigay umano sa naturang establishmento. Sa kasalukuyan, tigil operasyon na ang resort patapos nga ang inisyong cease and desist order ng Department of Environment and Natural Resources. Muli namang binanata ni ACT Teachers Representative at House Deputy Minority Leader Franz Castro si Vice President Sara Duterte dahil sa pagdepensa umano nito kay Kingdom of Jesus Christ Leader Pastor Apollo Kibuloy na anyay accused child rapist sa halip na kumbinsihin ito na sagutin ang mga paratang laban sa kanya. Kwenestyon din ng mambabata si Vice President Sara kung hindi nito batid ang mga kasong kinakaharap ni Kibuloy dito sa Pilipinas at sa ibang bansa gaya na lamang ng Estados Unidos kung saan mayroon itong mga kasong pang-aabuso sa mga kababaihan at mga bata at sangkot din niya ito sa pag-export ng mga baril at iba pang mga kaso.
Ginawa ng mambabatas ang pahayag na ito kasunod nga ng inilabas na video message ng Vice Presidente kung saan sinabi nito na ang mga akusasyon laban kay Quiboloy ay mga urian niya ng violence at trial by publicity. Sinabi din ni Vice President Sara na sa mga isinagawang pagdinig sa Senado, tila nahatulan na ng guilty si Pastor Quiboloy kahit na ang naturang mga pagdinig ay base lamang sa mga ligasyon ng mga testigo na itinago ang kanilang pagkakakilanlan at hindi anya mapatunayan ang kanilang kredibilidad. Una na ring inihayag ng kampo ni Quiboloy na nakahanda naman sila na sagutin ang mga criminal accusations sa tamang hukuman. Subalit hindi anya sa congressional bodies na humusga na sa religious leader. Matatandaan nga na inisnab ni Quiboloy ang magkahiwalay na summon na inisyu ng Senado at ng Kamara na nagsagawa nga ng mga pagdinig kaugnay sa mga akusasyon laban kay Quiboloy, kung saan sa Senado inakusahan si Quiboloy ng human trafficking, labor violations at sex offenses. Habang sa Kamara naman ay pinatawag si Quiboloy para tumestigo sa investigasyon sa franchise violations ng Sunshine Media Network International o SMNI na sinasabing pagmamay-ari ni Quiboloy. Oras 5 minuto, makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa karagdagan pang mga balita sa oras na ito, abay mariing kinundina ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pananambang sa 4 na sundalo sa Maguindanao del Sur nitong nagdaang March 17 ng kasalukuyang taon. Sinabi ng punong ehekutibo na ang kasumpa-sumpang aksyon na ito ang dahilan kung bakit pinalalakas ng gobyerno ang mga pag-aalis nga sa terorista o sa terorismo sa rehiyon maging sa buong bansa. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., sa ilalim ng kanyang administrasyon nananatili ang pangakong tiyakin na maigagawad itong agarang hustisya para yan sa 4 na nasawing mga sundalo sa naturang bakbakan. Inatasan na rin ng Pangulo ang mga ahensya ng pamahalaan na agad ipagkaloob ang kailangang tulong at iba pang mga benepisyo sa mga naulilang pamilya ng mga nasawing tropa ng militar. Binigyan din ng Pangulo na ang insidenteng ito nawa ang magbigay daan para sa pagkakaisa ng mga Pilipino para sa mas ligtas, malakas at insurgency-free na Pilipinas. Sa pamamagitan ng pagkakaisaan niya, ay mananaig pa rin ang katarungan laban sa marahas na aksyon ng mga terorista. Kaugnay pa riyan, ipinangako naman ng Armed Forces of the Philippines na tutugisin nito ang mga teroristang nasa likod ng pamamaslang sa 4 na sundalo sa Maguindanao del Sur. Ito ang tiniyak ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Browner Jr. kasunod ng pananambang ng mga individual na pinaniniwala ang pawang mga miyembro ng Dawla Islamiyah Maoti Group sa 4 na tropa ng militar. Kaugnay nito ay muli ring binigyang diin ni AFP Chief Browner na titiyakin ng hukbong sandatahan na tutuparin ang kanilang mandato na protektahan ang taong bayan at ang ating bansa laban sa anumang uri ng mga banta. Samantala, kasabay nito ay buong puso naman na nagpaabot ng pakikiramay ang sandatahang lakas ng Pilipinas sa mga naulilang pamilya at mga mahal sa buhay ng nasabing mga militar nang dahil sa pag-atake ng naturang mga miyembro ng teroristang grupo. Kung magugunita nga na pabalik na sana sa military base ang mga biktima mula sa pamamalengke at pamimili ng mga supply bilang bahagi ng kanilang pagsasagawa ng community service nang bigla silang harangin at tambangan ng mga teroristang miyembro ng Dawla Islamiyah Maoti Group, ang 4 na bayan nga ng Dato Hoter, Ampatuan, doon sa nasabing lalawigan nito lamang araw ng Linggo ng umaga, Marso 17. Sa iba pang mga balita, pinangunahan ngayon ng National Citizens Movement for a Free Election itong mga programa para yan sa public awareness ukol sa magaganap na 2025 midterm election. Ayon kay NAMFREL National Chairperson Lito Averia, mahalagang mabigyan ng gabay ang publiko dahil magpapalit ang Commission on Elections nitong kanilang service provider at makinang gagamitin nga sa naturang halalan. Naging laman din ng briefing
Ito namang paglalahad ng mga overview para yan dito sa automated election system na siya namang gagamitin sa susunod na eleksyon. Tinukoy din ng naturang grupo, ito namang maituturing na concerns at maging itong potential vulnerabilities ng bagong paraan ng pagboto. Layunin nitong maagang matugunan ng Commission on Elections ito namang mga issue at matiyak na magiging maayos at mabilis at higit sa lahat ay magiging transparent ang ilulunsad na halalan lalo't saklaw nito ang pagpili nga ng 12 senador, mga party list group at mga lokal na opisyal. Samantala, mahigit 126,000 kasabahay naman sa Central Luzon ang makikinabang sa inaprubahang aumento sa minimum na buwanang sahod. Ayon sa Department of Labor and Employment, mula sa kasalukuyang salary rate na 5,000 pesos, magiging 6,000 pesos na ang minimum monthly wage ng mga household workers sa rehiyon. Simula yan sa Abril 1 ng kasalukuyang taon. Batay nga sa Wage Order Number 4 ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board, madadagdagan ng 1,000 pesos ang buwanang minimum wage rate ng mga kasambahay sa chartered cities at first-class municipalities, habang 1,500 pesos naman sa iba pang mga munisipalidad. Inaprubahan na rin ang naturang wage order noong Marso 4 nga, ngunit kinakailangan pa ito ng publication period. Umaasa naman ang Department of Labor and Employment na tatalima ang lahat ng stakeholders sa bagong salary rate dahil may kaakibat itong parusa sa mga hindi susunod. Oras 11 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa iba pang mga may init na balita sa oras na ito, naniniwala si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na panahon nang maisailalim nga sa rehabilitasyon ang Ninoy Aquino International Airport. Sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na kailangan na talagang maisaayos ang naturang paliparan dahil nag-ooperate ani ito ng halos isang dekada ng lagpas sa kapasidad nito. Dahil dito, apektado aniya ang ekonomiya ng ating bansa at maging ang convenience o itong pagiging maginhawa naman ng biyahe ng mga pasaherong gumagamit ng naturang paliparan. Ayon sa punong ehekutibo, hindi lamang ang physical structure ng paliparan ang kailangan ng ayusin, kundi maging ang passenger terminal nito. Dapat na rin ani itong malagyan nito namang tinatawag na intermodal at maging ang ng interterminal transport facilities. Aminado ang punong ehekutibo na lahat ng paghihirap sa airport ay naranasan din niya katulad ng marami pang mga pasahero. Ngayong may sasaayos na nga itong National o Ninoy Aquino International Airport sa pamamagitan ng pribadong sektor. Umaasa ang Pangulo na magiging komportable na ang ating mga kababayan at ang ating mga dayuhang palaging gumagamit nga ng naturang paliparan sa kanilang pagbiyahe. Git pa ng punong ekotibo, hindi lamang dapat kita ang habol dito kundi resources na ipupuhunan sa airports para sa hinaharap na panahon. Sa ilalim nga ng proyekto, sinabi ng Pangulo na mula sa 35 milyong pasahero kada taon, halos doble o abot yan sa 62 milyon na pasahero sa kada taon ang kakayaning ma-accommodate nga sakali man na ma-upgrade na itong naturang airport. Inihalimbawa pa ng punong ehekutibo ang airport naman sa Singapore na nasa loob lamang ng 20 minutes ang pagkababa pa lamang sa eroplano anya ay nakalabas na sa airport terminal. Binigyan din naman ng punong ekotibo na bagaman mabilis na naaprubahan nga itong proposal na ito, hindi nila isinakripisyo ang kalidad na dapat makamit ng naturang proyekto. Samantala, sinabi pa ng Pangulong Marcos Jr. na bukod nga dito sa rehabilitasyon, babayaran din ng pribadong sektor ng 1.05 trillion pesos ang ating pamahalaan sa susunod na 15 years hanggang 10 taon o 15 beses na halaga ng nairimit na sa gobyerno mula noong taong 2010. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. By bringing in the expertise of the private sector,
We are pushing forward infrastructure projects to meet international standards and to provide the public with state-of-the-art services. This PPP project showcases what can happen when we join hands in solving the nation's problems. It reminds us that there is no challenge that is too difficult, that we cannot surmount, that a Filipino ingenuity and spirit cannot surmount, so long as we remain bound together with a common purpose. The project proves that the bagong Pilipinas that we seek is not an impossible dream. Therefore, let us keep working together. Let's brave the turbulence that may come, so we may arrive at the destiny and the destination that we have dreamed for our people. Yan ang naging bahagi ng talumpati ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ikinatuwa naman ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. ang naging desisyon ng Office of the Ombudsman na alisin na nito ang suspension order laban sa mahigit 20 kawani ng National Food Authority. Sila ay unang naiugnay nga sa umano'y anomalya sa pagbebenta ng NFA buffer stock sa ilang traders sa paluging halaga. Kung maalala, kinumpirma ng Ombudsman o ni Ombudsman Samuel Martires ang pagkakaalis nito sa mga listahan ng kawani at opisyal na sinuspinde. Ito ay matapos nga ang isinagawang investigasyon at lumalabas sa naging verifikasyon na nagkaroon ng pagkakamali sa naging datos daw na isinumite ng Department of Agriculture. Punto naman ni Secretary Chu Laurel, ang desisyon ng Ombudsman ay isang magandang balita. Nangangahulugan lamang anya ito na makakabalik na ang ilang kawani ng NFA sa trabaho. Kaugnay nito ay umaasa naman ang kalihim na maaalis na rin ang suspension order ng ilang pangkawani para maibalik na rin sa normal ang operasyon ng National Food Authority. Iginit pa ng opisyal na hindi na nila naberipika pa ang listahan na ibinigay sa kanila ng NFA at agad na isinumite ito sa anti-graft body. Nagpapatuloy naman anya ang sariling investigasyon ng Department of Agriculture sa isyong kinasasangkutan ng National Food Authority. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa pagkakataong ito, kumuha tayo ng mga balita mula sa ating kasamahan sapagkat ito ilang senador ay planong magsagawa naman ng ocular inspection diyan sa may lalawigan ng Bohol dahil yan sa nag-viral na resort sa paanan ng Chocolate Hills. Ang buong detalye tinutukan ni Bombo JC Galvez. Planong magsagawa ng ocular inspection ang ilang senador sa Captain's Peak Garden and Resort o ang resort na nag-viral dahil nakatayo sa paanan ng Chocolate Hills sa Bohol. Ito ang balak ni na Senate Committee on Environment Chairperson Senadora Cynthia Villar at Senate Committee on Tourism Chairperson Senadora Nancy Binay. Ayon kay Binay, nagkaroon na ng commitment si Villar na magkakasa ito ng pagdinig sa Senado patungkol yan sa issue at sa kanilang session break ay saka magkakasa ng inspeksyon sa Bohol. Suwestyon din ng Senadora na tanggalin na ang naturang resort dahil nakasisira lamang daw ito sa ganda ng Chocolate Hills. Git pa ni Binay, sisilipin rin niya ang napaulat na iba pang mga establishmento na itinayo sa Chocolate Hills. Naniniwala ang mambabatas na nangyaring pagpapaintulot na magtayo ng mga struktura sa Chocolate Hills dahil yan sa kakulangan ng information dissemination tungkol sa kahalagahan na maipreserba ito. Kaya naman isinusulong rin ni Binay na maipabatid hindi lamang sa mga opisyal ng lokal na pamahalaan kundi lalo na sa mga residente ng Bohol ang tungkol sa kahalagahan na protektahan ang naturang lugar. Samantala, para naman kay Senador Christopher Bongo na miyembro ng Committee on Tourism, naiintindihan niya ang kahalagahan ng karagdagang trabaho lalo na sa industriya ng turismo, ngunit kailangan tumaliman sa batas at protektahan din ang kalikasan. Bilang miyembro po ng Committee on Tourism and Environment sa Senado, ako po'y nananawagan kung kailangan natin imbestigahan ito, check natin ang mabuti, importante po para sa akin ang environment. No? At naiintindihan naman natin, importante po ang turismo, karagdagang trabaho, at sa industriya ng tourism, malaking tulong po ito. Pag may mga turista, mabibigyan po ng trabaho sa kanila. Ngunit, bigyan po natin ng importansya itong environment natin. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo!
Commute time, iced coffee time. It's Dunkin' Coffee time. Catch-up time, Spanish latte time. It's Dunkin' Coffee time. Right time, hot brewed coffee time. It's Dunkin' Coffee time. Anytime is the best time for Dunkin' Coffee. With a signature taste and variety of flavors, best enjoyed anytime, anywhere. Anong time na? It's Dunkin' Coffee time! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Maglulunsad ng pagsisiyasat ang Department of Trade and Industry kaugnay sa marijuana lace vapes na naglipa na ngayon sa merkado. Ito ay matapos ngang ibunyag ng Philippine Drug Enforcement Agency ang pamamayagpag ng presensya ng vape products na may marijuana oil na nadiskubre sa ikinasang anti-illegal drugs operations. Ayon kay DTI Consumer Protection Group Assistant Secretary Amanda Nograles, nakakabahala ang naturang usapin dahil meron itong halo na illegal na droga. Kaugnay nito ay nangangalap na ang ahensya ng karagdagan pang impormasyon sa mga vape na may flavor descriptor. Sa ngayon, wala pa namang nakumpiska ang Department of Trade and Industry ng mga vape na mayroong marijuana oil, subalit sakaling meron daw na makumpiska ay agad naman umano nila itong ire-refer sa Philippine Drug Enforcement Agency. Sinabi din ng DTI official na ang mga nagbebenta ng vape online na binalaang wag nang ibenta ang kanilang produkto ay karaniwan naman anya na sumusunod. Muli namang nagpaalala ang Department of Trade and Industry sa publiko na wag tangkilikin ang marijuana lace e-cigarettes o vapes dahil mapanganib ito sa kalusugan at higit sa lahat ipinagbabawal po ito sa ilalim ng mga umiiral na batas. Sa iba pang mga balita, pinag-iisipan ng Metropolitan Water Works and Sewerage System na bawasan nga itong water pressure ng mga concessionaires sa Metro Manila dahil yan sa patuloy na pagbaba ng level ng tubig sa Angat Dam dahil yan sa epekto ng umiiral na El Nino phenomenon dito sa ating bansa. Ayon kay MWSS spokesperson engineer Patrick Dizon na tinalakay na nila ito at ng National Water Resources Board na layunin nga ang mapagaan pa itong pagkonsumo ng tubig at ng mga mamimili at kasabay nito ay mapanatili naman ang elevation ng tubig sa Angat Dam. Gayunpaman, nilinaw niya na wala pang pinal na desisyon sa naturang panukala. Batay nga sa State Weather Bureau, kaninang alas 6 ng umaga, bumaba pa ang water reservoir level sa Angat Dam sa 201.70 meters mula yan sa 201.93 meters noong Sabado. Ang Angat Dam naman ay may normal na mataas na level na tubig na abot yan sa 212 meters. Ayon kay Dizon, iniiwasan nilang bumagsak pa ang elevation ng reservoir hanggang sa 180 meters. Dahil sa oras aniya na mangyari ito ay kakaunti na lang ang mailalabas na supply para nga yan sa mga patubig sa mga sakahan. Sakaling magkaroon naman ng water interruption, sinabi naman nitong si Dizon na nakipag-usap na ang Metropolitan Manila Sewerage System sa West Zone Concessionaire Maynilad Water Service Incorporated at maging sa East Zone Concessionaire na Manila Water Company Incorporated para nga i-concentrate ito sa pagitan ng alas 8 ng gabi o alas 10 ng gabi hanggang alas 4 ng madaling araw. Ayon naman sa State Weather Bureau, ang El Nino nga ay magpapatuloy pa hanggang buwan ng Marso at buwan ng Abril. Samantala, abiso po muna dahil isasara muna pansamantala ang ilang kalsada sa Intramuros, Maynila ngayong araw po yan ng Marso 18. Ito ang naging abiso sa publiko ng Intramuros Administration hinggil sa isasagawang konstruksyon tungkol yan sa road expansion project ng Department of Transportation. Kabilang sa nasabing isasarang kalsada ay ang kahabaan ng General Luna Street at Santa Clara Street sa Intramuros. Paliwanag naman ang pamunuan
pamunuan ng Intramuros, ang nasabing konstruksyon ay bahagi raw ng expansion ng Active Transportation Project ng Department of Transportation sa loob ng Intramuros. Bukod dito ay plano rin na maglagay ng bike lane at pedestrian walkways para sa mga person with disabilities at para yan sa public utility vehicle stops upang maging maayos ang daloy ng trapiko. Kung maalala nga noong Marso o ngayong Marso po yan, o noong Marso ng nakalipas na taon pa, inumpisahan ng Department of Transportation ang nasabing proyekto. Samantala, sa iba pang mga balita, natuhog ng mga bakal itong isang binatilyo matapos itong mabangga ng isang pickup truck. Ang insidente ay nangyari sa malapit sa construction site sa Zone 1, Upper Bantiles, Barangay Budo, Cagayan de Oro, pasado alas 2 ng hapon nitong Sabado. Sa inisyal nga na investigasyon, nakaidlip umano ang naturang driver ng pickup truck at matapos ito, mabangga nga ang biktima, nahulog ang binatilyo sa mga bakal na gamit sa naturang site na nakapwesto sa gilid ng naturang daan. Agad namang nadakip ang driver pero nakalaya matapos ito na makausap nga ang pamilya ng naturang biktima. Samantala, ayon sa mga otoridad, maaari pa rin makasuhan ang naturang driver ng reckless imprudence resulting in serious physical injuries sakaling magbago naman ang desisyon ng pamilya ng naturang biktima. Nagbabala naman ang Philippine Drug Enforcement Agency sa pagkalat ng mga electronic cigarettes na naglalaman ng marijuana oil. Natuklasan lamang ito matapos na makumpiska nga ng PDEA ang ilang mga e-cigarette at vapes na may laman na marijuana oil. Dagdag pa ng PDEA na ang mga ito ay iligal at nagdudulot ng pangamba sa kalusugan. Dahil dito ay dinoble pa ng PDEA ang pagbabantay at nakipag-ugnayan na rin sila sa iba pang mga ahensya para makumpiska at makasuhan ang mga nagbebenta ng nasabing vape at e-cigarettes na naglalaman ng marijuana oil. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, hinimok naman ng Bureau of Immigration ang publiko na mag-ingat at maging mapanuri sa pagsasagawa nga ng online travel arrangement. Ayon kay Bureau of Immigration Commissioner Norman Tansinco, dapat na i-verify ng mga prospective travelers ang pagiging lehitimo naman itong mga website at maging na mga service provider bago nga magbigay ng anumang personal o itong pinansyal na impormasyon. Hinimok din ni Tansinco ang publiko na iulat ang mga kahinahinalang website at maging itong mga online activities sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center. Nauna na umano ang inilunsad noong unang bahagi ng taon. Ito namang e-travel na nag-aalis naman sa paper-based arrival at maging itong departure cards, pati na rin ang quarantine form at nagsisilbi ring single data collection platform para sa mga dumarating at umaalis na mga pasahero at pati na rin ang paglalatag ng integrated border control, health surveillance at economic data analysis. Kung matatandaan, inilunsad din ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center ang online bantay lakbay na ginawa katuwang ang Department of Transportation at maging ang Scam Watch Pilipinas. Sinabi pa ni Tansinco na ang naturang online bantay lakbay ay naglalayong itaas ang kamalayan ng publiko at labanan itong mga travel scams na naglipana dito sa ating bansa, lalo na ang mga isinasagawa online. Lubos aniya na sinusuportahan ng kanilang kawanihan o ng Bureau of Immigration ang Online Bantay Lakbay Initiative na may mahalagang papel sa pagprotekta sa publiko laban sa mga mapanlinlang na travel schemes. Tiniyak naman ng Department of Human Settlements and Urban Development na poprotektahan nila ang mga lumang istruktura ng Intramuros City. Ito ay sa gitna na rin na nagpapatuloy na Pasig River Urban Development Project. Ayon sa Housing and Settlements Urban Development Secretary na si Jose Rezalino Acuzar, mismong si First Lady Liza Araneta Marcos ang nagbigay diin na kailangang protektahan ang cultural heritage ng Intramuros. Kaya tinitiyak umano nila na ang cultural heritage ng Walled City ay hindi magagalaw sa buong konstruksyon sa paligid ng lugar bilang bahagi ng
Pampublikang Pasig Bigyang Buhay Muli o PBBM project na naglalayong i-rehabilitate at i-maximize ang economic potential ng waterways. Bukod sa pagpapanumbalik nga ng ilog sa naturang lugar, layunin din ng proyekto na tumulong sa pagtugon sa mga issue sa trapiko sa mga lungsod sa tabi ng ilog sa pamamagitan niya ng paglikha ng tuloy-tuloy na koneksyon sa pagitan ng kalsada at ng water transport. Tinatayang matatapos naman ang proyekto sa loob yan ng 3 hanggang sa 5 taon at pupondohan sa pamamagitan ng mga donasyon mula sa pribadong sektor. Maya-maya lang mga kabombo at ka-Star Nation, kukunin natin ang linya ni Bombo Marlene Padiernos kaugnay nga dito sa mga security plan and deployment ng Philippine National Police bilang paghahanda nga dito sa nalalapit na Semana Santa at ito nga ay isinasapinal na ng naturang pulisya. At yan mga kabombo at ka-Star Nation, abangan samantala muna. Samantala, isinusulong ng grupo ng magsasaka na Philippine Chamber of Agriculture and Food ang pagpapataw ng price ceiling para yan sa karning baboy. Ito ay sa gitna na rin ng patuloy na pagsipa pa ng retail price ng nasabing produkto na pumapalo sa 420 pesos kada kilo sa ilang pamilihan. Inihayag naman ni Danilo Fausto, ang presidente ng grupo, na ang farm gate price lamang ng karning baboy ay nasa pagitan ng 140 pesos at 160 pesos kada kilo. Kaya't labis-labisan niya ang 420 pesos na ipinapataw kada kilo na retail price at dapat na nasa 300 pesos lamang o 340 pesos ang kada kilo. Bunsod nito, dapat anya na magpatupad ng pansamantalang price ceiling dahil ang paglabag dito ay may kaakibat anyang pagkakakulong. Nanindigan din ito na walang rason para tumaas ang presyo ng karning baboy. Samantala, nakatuon ngayon ang gagawing Earth Hour sa araw yan ng Sabado, Marso 23. Ay ang bukod sa pagtitipid nga sa kuryente ay ang paglaban naman sa plastic pollution. Sinabi ni Worldwide Fund for Nature, Philippine Executive Director Catherine Custodio, na maraming sakit na ang naidudulot dahil nga sa plastic pollution. Batay na rin yan sa kanilang pagtataya na mayroong 2.15 million plastic waste ang nakolekta nga noong taong 2019. Ngayong taon ay magiging main partner nga ng Earth Hour ang lungsod ng Maynila kung saan gaganapin ang programa sa kartilya ng Katipunan sa lungsod ng Maynila. Ilang mga kilalang landmarks sa lungsod kagaya na lamang ng City Hall Clock Tower, Rizal Monument at iba pang papatayin ang ilaw mula alas 8:30 ng gabi hanggang alas 9:30 ng gabi. Nagsimula nga ang obserbasyon ng Earth Hour sa Sydney, Australia noong taong 2007 at matapos ang isang taon ay sumali na ang Pilipinas kung saan ito na ang pang-16 na taon na inoobserbahan ito dito sa ating bansa. Bombo International News. Iniulat ng United Nations International Children's Emergency Fund o UNICEF na mahigit 13,000 na mga batang napatay sa Gaza. Sa gitna yan na nagpapatuloy pa ring opensiba ng Israeli forces. Ayon pa kay UNICEF Executive Director Catherine Russell, libo-libo din anya ang sugatan o hindi na matukoy kung ilan ang eksaktong bilang kung saan ilan sa mga ito ay naipit pa sa ilalim ng mga durog na bato. Inihayag pa ng opisyal na sa kanyang pagbisita sa mga wards, maraming mga bata ang dumaranas ng matinding anemia at malnutrisyon at napakatahimik anya ng buong ward dahil wala nang lakas pa para umiyak ang mga bata dahil sa kahindik-hindik na sinapit ng mga ito. Sinabi din ng UNICEF official na matinding bureaucratic challenges ang kinakaharap sa pagpasok ng mga truck sa Gaza na magdadala o maghahatid sana ng tulong. Ayon sa Health Ministry nga sa Gaza, pumapalo na sa mahigit 31,000 na mga Palestino ang napatay sa gitna yan ng military assault ng Israel laban sa Hamas militants. Samantala, nakatakdang bumalik naman si World Boxing Council President Mauricio Sulaiman sa Pilipinas upang dumalo nga sa kauna-unahang Pacquiao
Elorde Award Nights. Ito ay magaganap nga sa darating na Marso 24 ng kasalukuyang taon sa Okada, Manila. Ayon kay retired boxing superstar Manny Pacquiao, isang karangalan umano na maging guest speaker ang nasabing WBC president dahil isa siya sa mahuhusay na role model sa boxing world. Anunsyo naman ni Manny Pacquiao na ang MP Promotion President na si Sian Gibbons na darating nga sa Manila si Sulaiman sa Miyerkules yan ng hapon. Samantala sa darating naman na Sabado ay dadalo rin si Sulaiman kasama etong dating senador na si Manny Pacquiao sa pagharap naman sa Olympian na si Emir Felix Marshall laban kay Thai Tudsak Sinam. Nagaganapin naman sa Ninoy Aquino Stadium. Samantala, naharang naman sa may Ninoy Aquino International Airport ang 2 Pinoy na nagpanggap bilang mga turista. Napigilan ang mga ito sa kanilang flight na patungo sana ng Thailand kahapon at Marso 17 po yan. Matapos na natuklasan ng immigration officers na sila ay biktima ng human trafficking. Ayon kay Bureau of Immigration Commissioner Norman Tansinco, sa ulat mula sa Immigration Protection and Border Enforcement Section ng Bureau of Immigration, ang 2 lalaki ay naharang ng immigration officers na nag-turnover sa kanila sa Interagency Council Against Trafficking para sa tulong at karagdagan pang investigasyon. Sinabi ng Bureau of Immigration na una nang sinabi ng 2 Pinoy na sila ay mga turista na magbabakasyon sana ng 5 araw sa Thailand at mga lokal na nagtatrabaho umano sa isang telecommunications company na napag-alaman naman kalaunan na hindi totoo. Pagkatapos nito ay agad namang umami ng mga ito na pareho silang walang trabaho at lahat ng mga employment document na kanilang iprenesenta ay peke dahil ang mga ito ay binigay lamang sa kanila ng kanilang Chinese recruiter. Isiniwalat din ng 2 lalaki na pagdating sa Bangkok, Thailand ay dapat sila umanong sunduin at i-escort sa Mailao kung saan sila ay kinuha upang magtrabaho bilang mga call center agent para sa isang kumpanyang pinaniniwalaang sangkot sa kilalang crypto investment scam. Dagdag pa rito ay sinabi rin ng mga biktima na ang kanilang mga dokumento ay pinadala lamang sa kanila sa pamamagitan niya ng courier papunta sa isang hotel na kanilang tinuluyan bago pa ang kanilang flight. Pinangakuan din umano sila ng buwanang sweldo na $400 habang sumasa ilalim sa on-the-job training at $1,000 kapag sila ay naging regular workers. Samantala, target na ma-repatriate ang 63 Pilipino na naipit nga sa nagpapatuloy na gang violence sa Haiti ngayong linggo. Ayon kay Department of Migrant Workers Officer in Charge Hans Leo Kakdak, aarigluhin ang flight ng mga Pinoy na i-repatriate nga sa lalong madaling panahon. Muling inihayag naman ng Department of Migrant Workers Official na sa ngayon ay wala pang napaulat na Pilipinong nasugatan sa naturang kaguluhan sa Caribbean country. Sinabi naman ni Kakdak na nagpapatuloy ang deployment ban sa Haiti mula pa noong 2017 kaya't hindi anya ganun karami ang Pinoy na nasa naturang bansa. Una nang iniulat ng ehensya na batay nga sa latest records ng Embahada ng Pilipinas, mayroong kabuang 154 na Pilipino ang nasa naturang lugar. Matatandaan na unang bahagi nga ng Marso, nagdeklara ng state of calamity ang gobyerno ng Haiti kasunod yan ng bayolenteng labanan ng 2 pangunahing criminal gang sa Port au Prince na umantong nga sa prison breaks na layuning mapatalsik sa pwesto si Prime Minister Ariel Henry. Sa mga karagdagan pang balita, hindi pa magpapatupad ng pagtaas sa terminal fees o passenger service charge sa Ninoy Aquino International Airport hanggat wala pang notable improvements. Ayon yan kay Department of Transportation Secretary Jaime Bautista. Inihayag ito ng kalihim kasabay nga ng paglagda ng concession agreement para sa NAIA Public-Private Partnership Project sa may Malacanang Palace ngayong araw. Saad pa ng kalihim na posibleng aabutin ng 1 o 2 taon pa bago makita ang upgrades o improvements sa pangunahing international gateway ng bansa, kung saan makikitaan niya ang magandang travel experience sa oras na maisakatuparan na ito na hindi na anya masyadong mahaba pa ang pila at mas magiging malamig daw ang terminal. Binigyang din ng
kalihim sa consortium na nagwagi sa 170.6 billion pesos na NAIA Rehabilitation Project na dapat na makamit ang mga measure na itinakda ng national government para mapaganda ang travel experience ng mga pasahero na magtutungo sa NAIA. Samantala, kumuha naman tayo ng karagdagan pang pag-uulat. Ang Parañaque Integrated Terminal Exchange, inaasahan naman ang 1.7 milyong pasahero para yan sa darating na Semana Santa ngayong taon. Kaugnay yan, may kabuuan pang pag-uulat si Bombo Kelly Cordero. Inaasahan ng pamunuan ng Parañaque Integrated Terminal Exchange na papalo sa 1.7 milyong pasahero ang magtutungo sa terminal para sa mga biyahe papunta at mula sa kanilang mga probinsya ngayong Semana Santa. Isang linggo bago ang Semana Santa, pinaghahandaan na ng management ang pagdagsa ng mga pasahero na inaasahan na magsisimula Biyernes, Marso 22 hanggang Abril 1. Ayon kay Colleen Calbasa, Corporate Affairs Officer ng PITX, magsasagawa sila ng inspeksyon katuwang ng pulisya at ang mga tauhan ng Department of Transportation, Land Transportation Franchising and Regulatory Board, Metropolitan Manila Development Authority at Philippine Coast Guard para masiguro ang kaligtasan ng mga pasahero sa naturang terminal. Tiniyak rin ng pamunuan na kasabay sa inspeksyon ang pagsisiguro na maayos ang kondisyon ng mga bus. Kasabay nito, susuriin din ng mga driver para matiyak na hindi sila nasa ilalim ng impluwensya ng alkohol o illegal na droga. Maliban pa rito, ayon kay Calbasa, magsasagawa rin umano ang Land Transportation Office ng roadworthiness check para sa mga public utility vehicle buses at iba pang mode of transportation. Lasahan natin sila ng March 22 hanggang April 1, 1.7 billion na pasahero ang dapat sa ating terminal para po sa Semana Santa. Samantala, hinimok naman ni Calbasa ang mga pasahero na siguruhin na makakuha ng mas maaga ng kanilang mga tiket, mapa-online man ito o mismo sa terminal. Sakali naman umano na maraming dala o bagahe, may cargo services naman ng terminal para hindi na maabala pa ang mga pasahero. Paalala din ng pamunuan na kabilang sa mga hindi dapat dalhin ay ang mga deadly weapons, flammable materials, poisonous or radioactive substances. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras, 19 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Sa pagkakataong ito ay kumuha na tayo ng mga balita mula sa ating mga kasamahan sa probinsya. Ito namang Armed Forces of the Philippines at maging ang Philippine National Police sa Maguindanao abay naka-heightened alert na matapos nga ang pananambang na ikinamatay ng 4 na sundalo. Ang buong detalye tinutukan ng Bombo Radio Coronadal. Naka-heightened alert sa ngayon ang mga otoridad matapos ang nangyaring pananambang patay sa 4 na makasapi ng kasundaluhan sa Tuayan 1, Datu Hufer, Maguindanao del Sur. Ito ang inihayag ni Brigadier General Oriel Pangcog, ang commander ng 601st Brigade Philippine Army sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. Ayon sa kanya, isang retaliatory attack ang nangyari kung saan grupo ng mga terorista na Dawla Islamiyya ang may kagagawan sa krimen. Walang kalaban-laban ng mga tropa ng sundalo ng pasdangin ng mga ito habang sakay sa isang sibilyan na sasakyan pabalik sa kanilang patrol base. Kinilala mga nasawi na si Private First Class Jesse James Corpuz, Private First Class Carl Aranya, Private First Class Marvin Dumaging at Corporal Espartero. Ikinundina naman ang kanilang pamunuan ang pagpaslang sa 4 na mga kasundaluhan na tinawag na duwag at hindi makatao ang pananambang na ito ng mga kalaban na nataon pa sa kasagsagan ng pagbubulay-bulay ng mga kapatid nating mananampalatayang Islam ngayong panahon ng Ramadan at nalalapit na pag-obserba ng Semana Santa sa mga Kristiyano. Samantala, inihayag din ni Police Lieutenant Albert Pansoy, ang hepe ng Datu Hufer PNP, na masinigpitan pang seguridad sa lugar at ikinasan ng operasyon upang tugisin ang mga responsable sa krimen.
meron tayong patrol base sa Sitio Bagurot ng Tuayan Mother. At yan din yung daan na kanilang pwedeng magamit papunta doon sa patrol base na yun. Ang nangyari ay yung 4 natin na sundalo ay merong mga binili, mga supplies nila doon sa patrol base nila. At yun nga, just pagbalik nila, while they are traversing yung kalsada na yan mula sa highway pasok doon sa area nila, ay tinambakan na sila ng mga hinihinalaang kasapi ng Dawla Islamiyah. Inyo napakinggan si Brigadier General Oriel Pangcog, ang commander ng 601st Brigade, Philippine Army. At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Donhart Militar nag-uulat para sa the #1 at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Nasa 5 bayan naman sa Oriental at Occidental Mindoro ang isinailalim na sa state of calamity dahil sa El Nino at nasa mahigit 1,000 mga magsasaka naman apektado ang nakatanggap ng cash assistance. Mamaya atin pong babalikan ang balitang yan, samantala muna sa iba munang mga balita. Ito namang mga empleyado ng National Food Authority Region 7 na nasa ibaba ang lubhang naapektuhan nga sa nilabas ng Ombudsman sa ipinataw na preventive suspension order. Anomalya naman ang ahensya, hindi iniimbestigahan ng Department of Agriculture. Alamin natin ang detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Cebu. Nagulangtang ang lahat ng empleyado ng National Food Authority sa inilabas na order ng Ombudsman noong Marso 4, 2024 sa buong Pilipinas na nagpataw ng preventive suspension order sa lahat ng empleyado. Sa naging panayam ng Bombo Radio Cebu News Team kay Attorney Inocencio de la Serna, ang legal counsel ng mga apektadong empleyado sa NFA Region 7 upang sagutin ang mga isyong may kinalaman sa mga opisyal ng NFA at kabilang dito sa NFA Administrator Rodrigo Buco na pinatawan ng 6 na buwan na preventive suspension. Sa ibinunyag ni Attorney de la Serna na ang pinakaapektado sa isyong ito ay ang mga nasa mababang empleyado at gayon din ang nangyaring kaguluhan sa congressman hearing na isinagawa ng Department of Agriculture. Nabatid na ang listahan ng mga nasuspenso ay sinasabing walang validation at walang isinasagawang investigasyon ang ahensya ng DA. Anya, nang malaman na may anomalya sa central office na siyang unang nakakatanggap ng mga aktibidad, instructions at iba pa na pinangunahan ni Buco, kinuha ng ahensya ng DA ang matrix ng mga taong namumuno mula sa itaas hanggang sa mababang posisyon at nabigo nilang makita na ang nasa listahan ay sinasabing matagal nang namatay, nagretiro at ang iba ay wala na sa pwesto. Dagdag pa nito na nagtuturoan na ang Department of Agriculture at National Food Authority kung saan ang mga bintang ng DA ay hindi inaamin ng NFA. Pagtanggap nila sa order ng administrator na ito, nakabayad na ng ilang bilyon with respect to itong mga rank and file, itong nasa baba, walang kinalaman sa desisyon na central office kung bakit hindi nakakakuha ng mga bigas yung mga local governments. Because they are just allowed supposedly under their mandate daw na ibibigay lang ito sa BJMP at saka kung mga disaster. Ating napakinggan si Attorney Inocencio de la Serna, ang legal counsel ng mga apektadong empleyado sa NFA Region 7. Mula rito sa lungsod ng Luigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañete para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Ito po, presyo ng karne ng baboy sa Iloilo abay pumalo na rin sa 420 pesos ang kada kilo. Ang provincial government tiwala namang bababa daw ito dahil sa humihina na ng kaso ng African Swine Fever. Kaugnay niyan, may eksklusibo pang nakapanayam ang Bombo Radio Iloilo. Inaasahan ng Iloilo Provincial Veterinary Office ang pagbaba ng presyo ng karne ng baboy sa susunod na mga linggo mula sa latest na average selling price na pumalo na sa 380 pesos kada kilo. Sa latest inventory ng opisina, ang pinakamataas na presyo ay nasa bayan ng Pavia at Santa Barbara na pumalo naman sa 420 pesos kada kilo. Una na itong iniugnay ng otoridad sa kakulangan sa supply dahil sa epekto ng African Swine Fever at sa inflation na siya ring dahilan ng pagtaas ng presyo ng inputs katulad ng feeds at logistics. Sa panayam naman ng Bombo Radio kay Dr. Darrell Tabuada, head ng Provincial Veterinary Office, sinabi nitong inaasahan ang gradual decrease sa
sa presyo ng karne ng baboy dahil nakikita na rin ang pagtaas ng swine inventory ngayon sa lalawigan. Mas mataas na umano ng nasa 5,000 heads ang swine inventory ngayong buwan kung ihambing noong Pebrero. Dulot rin ang pagbalik na ng mga operasyon ng commercial pig farms. Para naman sa backyard hog raisers, pinoproseso na ng opisina at ng Department of Agriculture ang requirements para masimulan ang implementasyon ng Centineling Program sa buwan ng Abril. Kahit hindi pa nagsimula ang Centineling Program, ayon kay Tabuada, may iilang backyard hog raisers na nagsimula ulit sa pag-alaga ng baboy dahil ito lamang daw ang kanilang hanap buhay. Iniulat rin ng opisina na wala ng positive case ng African swine fever sa lalawigan ng Iloilo sa loob ng huling 3 buwan. For the past 3 months, wala na kang positive case ng mga baboy din sa probinsya, sa ASF. So, we are still monitoring, especially sa mga slaughterhouses, and also we are monitoring ang mga baboy, especially from other regions. The Department of Agriculture is targeting na makastart na sa Centineling Program by April. Si Dr. Daryl Tabuada, ang head ng Iloilo Provincial Veterinary Office. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Sapadios para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa pagkakataong ito, mga kabombo at ka-Sir Nation, nasa linya na ng ating komunikasyon si Teachers Dignity Coalition National Chairperson Benjo Basas. Kaugnay pa rin ho dito sa isang guro na nag-viral nga online matapos na pagalitan ng kanyang mga estudyante at habang nakalive pa ito sa isang online platform. Magandang tanghali po Sir Benjo at welcome muli sa aming programa. Po sa ating lahat, sa mga nanonood na nakikinig. Sir Benjo, ano po ay masasabi ninyo doon naman sa nag-viral nga na video ng isang guro natin na pinapagalitan nga itong kanyang mga estudyante at nakalive pa ito sa TikTok? Malungkot po no na umabot po sa ganito po no yung medyo yung inis no, yung naubusan ng pasensya yung ating mga teacher no. Yung ating teacher no at kung totoo no let us assume na ito'y totoo nga no na siya yung ating siya ay teacher no kasi hindi pa naman natin na-establish yan no even yung DepEd po hinahanap pa no kung sino itong nandoon sa video but apparently teacher siya no at hindi pa rin natin na-establish kung talagang may mga kausap siyang bata na pinagagalitan niya no dahil siya lang naman yung nakikita natin sa video no but kung totoo man ano po no gaya nga ng sinasabi natin medyo malungkot po ito no na pangyayari no sapagkat parang naubos yung pasensya ng ating guro no at nagkaroon po no ng mga hindi magagandang salita no nasabi siya no doon sa mga bata kung sakasakali man po no pero umaapila po kami, of course hindi namin po ito kinukonsinti, hindi namin ito, we wouldn't want to justify no her action or her words no pero sana naman po wag muna nating husgahan no yung ating teacher po no dahil kailangan pa itong ugatin no malaman natin yung konteksto, ano yung dahilan dito sa sudden outburst no nitong ating binabanggit po na teacher. At totoo po yan talagang may mga estudyante talaga na pasaway at hindi natin may iwasan na itong ating mga guro ay medyo uminit ang ulo dahil syempre marami din silang trabaho. At sa iba pang katanungan sir, ano po ba ito namang posibleng kaharapin ng isang guro na sa ganitong sitwasyon kung mapapatunayang may paglabag o may pang-aabuso ho? Meron po tayong meron po tayong DepEd Child Protection Policy no na yan po ay lalabas, yan po ay isa pong isa pong administrative case no itong nakita po natin dito maaari no na ma-consider na kasong administratibo no kasi talaga naman po na meron pong masasamang salita no na binanggit no ito pong ating teacher na narito po sa ating video no hindi po yun pinapayagan ng ating batas no sapagkat ang sabi po doon sa policy no anything no that demeans a child no can be considered as child abuse no so maaring may kakaharapin siyang administratibong kaso no even criminal no pero syempre sa criminal medyo mabigat-bigat yan at kailangan talaga diyan ng mga complainant po
sa administratibong kaso, no, yung DepEd mismo ay enough, no? Pwedeng yung DepEd, no, after its preliminary investigation or fact-finding investigation, ano yun, ay pwedeng magkaso mismo, no, doon sa kanyang mga empleyado. At madalas ganyan ang ginagawa ng DepEd kahit nga walang complainant o kaya kahit nagkaayos na, nagkaunawaan na, no, yung mga sinasabing bata, no, na biktima ng sinasabing abuse, no, ay siguro i-clarify ko lang, Sir Vic, no, kasi itong salitang abuse ay napakalawak no, so kaya nga sabi ko yung binabanggit ko kanina, no, anything, no, na pinukpok mo yung lamesa, natakot yung bata, no, sumigaw ka, no, and everything, no, so lahat yan ay pwedeng i-considera na abuso, no, na pang-abuso, no, pag depende, no, kapag ang pakiramdam ng bata, ano, siya ay naabuso, no? Yun yung problema ho namin dito, no? Kasi ibig sabihin na lahat na lang ba ng pwede nating gawin, ano, ng ating mga guro in terms of discipline, lahat ng ito ay pwedeng i-considera na pang-abuso, no? Yun, babalikan ko lang yung kanina, no, na kapag kahit medyo nagkasundo na, nakita naman ng magulang na intention ng teacher ay mabuti, no, hindi naman talaga nasaktan yung anak, no, o hindi, wala naman talagang masamang sinabi, no, feeling lang ng bata ay masama, no, at nagkakapatawaran, no, kahit pa magkagayon, ano po, tinutuloy, no, ng ating Department of Education yung mga kaso. Ang dami na po natin mga ganyan po, no, na nakita po in the past. Meron na lamang ho tayo natitirang 5 minuto para ho sa interview ito, at bigyan na natin ng pagkakataon naman na makapagtanong. Itong aking kasama dito si Bombo Ever. Bombo Ever? Okay. Ginoong Basas, panahon na po ba para gumawa ng batas, o if ever meron na pong existing po na batas o na kailangan pong i-strengthen pa para po sa pagpapalawig pa ng proteksyon ng ating mga kaguruan kapag sa mga ganitong mga insidente, kasi nga hindi rin po natin maiwasan na may pinanghugutan din naman yung guro, kaya nasabi niya po yung mga ganong mga mas hindi magagandang salita sa kanyang mga estudyante, though hindi naman po natin nila lahat, pero may mga ilan talaga ng mga estudyante na tila wala na po talagang respeto sa kanilang mga guro. Ginoong Basas. Una ma'am, meron tayong Magna Carta for Public School Teachers, no, pero limitado po yung karapatan at protection dito, no. Ang sinasabi lamang doon yung teacher na may karapatan sa due process law, no, kaya ini-invoke namin parati yan, no, na wag nating husgahan, ano, na dapat yung teacher ay dumaan muna sa investigation, ano po, para ma-establish, no, kung meron man siyang pagkakamali o pagkakasala, no. Yun nga, no, limitado po yun. Although doon binabagit din doon na dapat walang hindi mo pwedeng ilagay sa publiko, no, yung mga usapin, no, lalo na kung pending yung mga kaso, no. Ito wala pa naman tong kaso, no, tapos nasa public dahil nga naka-video, no. Isa ring bagay yan, kaya kami pinapayuhan namin yung ating mga kapatid na guro, no, na huwag naman masyadong relax, no, doon sa pag-video, no, lalo na pagkasama yung mga bata, no. Pero ma'am Ever, meron po tayo ngayon, ano, na ongoing review, no. Last year po pinatawag kami, no, although Zoom yan, ano, online yan, ano po, na pinatawag kami sa isang review, no, dito sa Child Protection Policy ng DepEd, no. Hinihintay rin po namin yung mga follow-up at yung final, no, na policy, no, kung sakasakali, no. And last year din, no, May, no, last year ay nagkaroon po ng public hearing yung Kongreso natin tungkol din naman po dito, no, sa panukala na Teacher Protection Policy. Yun sana hinihintay natin, ano. Kami ang gusto lamang naman namin ay una-una, no, yung yun nga, yung tinatawag natin na due process, no, na walang publication, ano po, nabigyan yung mga teacher ng ating ng abogado ng gobyerno, no, dahil lahat naman sila ay assume, no, na sila ay mga suspect, no, habang hindi pa na-prove yung guilt, no, sa admin ban o criminal cases, no, dapat ay bibigyan sila ng abogado, no, simply because, no, these teachers are actually government employees, no. And lastly, ayusin natin yung kalagayan, ano, ng ating mga public schools, no. So dapat hindi nagsisiksikan, maluwag yung klase, no, yung trabaho ng teacher ay hindi mabigat, no, yung sweldo niya ay makatarungan, ano po. So lahat ng ito ay factors, no, kung bakit po uminit yung ulo ng ating mga teachers minsan, ano po.
With that, Sir Benjo, maraming salamat muli sa oras na inilaan mo sa aming paanyaya, maging dito sa mga paglinaw na inyong nabanggit tungkol ho dito sa isyu nga ng umano'y isang guro nga na pinapagalitan itong kanyang mga mag-aaral habang nakalive pa ito online. Maraming salamat po, Sir Benjo. Yes, salamat din po, Sir Vic, Ma'am Ever. Thank you po sa opportunity. Mga kabombo at ka-Sir Nation, nakapanim natin nga si Teachers Dignity Coalition National Chairperson Benjo Basas, kaugnay pa rin ho dito sa nag-viral nga na isang guro. Mga kabombo at ka-Star Nation, bago ho ang ating Orasyo Impirata, abay nais namin kayong muling imbitahan na maliban sa Bombo News Center, abay maaari rin po ninyong matungayan ang ating 31 full digitalized AM at FM stations. At para sa mga karagdagang mga balita at maging sa mga mahalagang impormasyon, o galing tumutok sa mga social media live ng ating mga provincial stations. Para sa ating mga kababayang Ilonggo, syempre, nariyan ang Bombo Radyo Iloilo, ang Bombo Radyo Bacolod, maging ang Bombo Radyo Rojas. At para naman sa ating mga kababayang mga Cebuano, nariyan ang Bombo Radyo Cebu. Para sa ating mga kababayang Aklanon, nariyan ang Bombo Radyo Kalibo. At para sa ating mga manunood at tagapakinig na mga waray, nariyan ang Bombo Radyo Tacloban. Mga kabombo, bago tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyo Impirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo! Nauna, welcome sa pagpalagad sa Bombo Hanay sa 123 FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Marso 18, tuig 2024. Sa gihapon, inimula ganimo ang Kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna dalaguan karon nga mga balita, may sunog karon nga nagaluntad sa may banwasang Saraga, Iloilo. Sa dili madugay aton sini nga pag-check karon ang aton iya nga koneksyon kaupod sa aton sini mga Bombo reporters. Sa mga talupang doon nga mga balita, Vice Mayor Jeffrey Ganson, ginpasiguro nga suportado niya si Mayor Jerry Treñas. PC Alcalde nagalaw nga mahitso ang posible sunggudanay sa nawa ni Mayor Treñas kag Congresswoman Jam Baronda. Sa biyak bahin Iloilo Police Provincial Office, Director Police Colonel Ronaldo Palomo i-relieve sa pwesto kung hindi masarangan ang pagtap na sa illegal gambling sa probinsya sa Iloilo, suno pa sa bagong Regional Director. Sa dugang pa nga mga balita, Chairman sa Committee on Peace and Order and Security sa Provincial Board, dako ang pagpati sa liderato ni Police Colonel Palomo sa piyak sang pagpandam sa PRO6 Director. Sa dugang pa nga mga balita, police reports, pamilya sang ginpatay sa Villa Anita City proper hindi pa makatumod kung may kantanan sa iya sining trabaho ang motibo sa pagpatay. Samtang isa patay matapos mapilpilan sang ginakutkot kaduta sa banwa sang Limeri.
Iloilo City Fire Station ginako nga madamo ang natubang nga mga pagpanghangkat sa tion nga nagaresponder sa mga nagaluntad sini nga sunog hilabi pa sa nakaligad may kantanan sa pagkasunog sa isa ka heritage building sa city proper area. Amo ni mga dalagkuan mga balita, issues kay impormasyon kaming sentro karon sa aton sini nga pagpangalagad. Aton sining himulsuhan ang latest diri may kantanan karon sa pamulitika sa bayaniya sa syudad sa Iloilo. Kung madumduman sa nakaligad sining simana nag-anunsyar si Mayor Jerry Treñas nga ang iya sining napilian nga mangin katandem or mangin kaupod abi sa iya sining linyada sa palabuton sining 2025 elections. Why sang liwan kunti ang iya sining anak nga si Inday Raisa Treñas Chu. Ang rason suno pa sa alkalde tigin hingyo niya ang kongresista, ang current or incumbent Lone District Congresswoman nga si Jam Baronda nga magpaiway sa pagpapili. Nagsabat man diri ang kongresista nga tigin na respitar niya kag ang iya sining nga ginaulikdan amo iya ang mga pumuloy sa syudad sa Iloilo. Kag kung nagailinaway kuno ang mga lideres, hindi man maayo para sa mga pumuluyo. Rason nga tiginarespitar niya ang desisyon sa alkalde kag ginakabig niya ang alkalde bilang lider. Sa grupo nagapabilin ang suporta sa vice mayor sa aton sining alkalde. Yari ang follow-up report ni Bombo Angel Tangel sa report. Please come in. Din pa siguro Bombo Cham ni Iloilo City Vice Mayor Jeffrey Ganzon nga suportado niya sa gihapon si Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa palaabuton nga 2025 election ini matapos ang pagbulagay sang alyansa sa tunga ni Mayor Jerry Treñas kag Congresswoman Jam Baronda. Sa interview sang Bombo Radio kay Vice Mayor Jeffrey Ganzon iyaging pahayag nga panindugan niya ang iya nga mga nauna nga tinaga nga pagsuporta sa alkalde kag di ginatawag niya nga palabra de honor. Suno kay Vice Mayor Ganzon upod niya ang iya bata nga si Councilor Rudolph Ganzon sa pagsuporta kay Mayor Jerry Treñas sa gihapon. Patag diri sang vice alkalde siya kung siya man mismo Bombo Cham, din kakibot ang mga nagkalatabo pero mabalaan naman kung nabalaan man sa publiko ang final decision kung makafile na gidman sang certificate of candidacy ang tagsa ka mga personalidad. Sa gihapon ginalauman ni Vice Mayor Ganzon nga makasettle man kung may mga posible sunggodanay nga natabo kag mangin maayuhay o kung mangin maayuhan man ang duha ka mga partido. Dugang pa sa natungdan dapat sa gihapon panumdumon ang kayuhan sang mga taga-syudad sang Iloilo apisar nga nagseparar na kag milain na nga mga plano kag direksyon ang tagsa ka kampo ni Congresswoman Jam Baronda kag Mayor Jerry Treñas. So matian ta balabang mo Cham ang nangin pahayag ni Iloilo City Vice Mayor Jeffrey Ganzon sa atong interview. Well, I think ang inailangan do gamay nga sunggodanay. As long nga wala pagka-file sang kandidatura, hindi pa man nila final siguro. I hope na magbalik kayo sila eh. Pero Vice, ikaw mismo nakibot ka man pagkabati mo? O hindi mo magpati, ganun. That's why nga wala mong intervenir. Bali masettle mo lang nila amicably, no? Pero imo yung masettle nila. Oo. Pero imo yung Vice Direction still supporting Mayor Jerry Treñas, sir? O I think lalaki kaya kung anos makambal kaya palabra de honor ginaya sa akong. Arak kay Mayor Treñas. Okay. Pero I hope masettle nila. Iti ayaw man sa akong datong tiyak mo. Okay. Pero decided na kuya kay Mayor Treñas. Ang anak ko si Rudolph. Yes, sir. Siyempre, pupunti lang siya sa akong. Okay, bali Mayor Jerry Treñas sa gihapon for 2025. Okay. Oo. Sir, with this one, Abi, sa gihapon, ikaw bi kay ayuhay ka mo ni Congresswoman Jam Baronda sa gihapon do ikaw in the middle man Japon just like way before sadto kay PBBM kag kay VP Sara Duterte do same lang ara ka lang sa tong advice. Wala correct wala ilabot sa babaw mo. Welcome po man sa tanan. Although lapit sa duwa eh. Mensahe ta with Mayor Jerry Treñas kag kay Congresswoman Jam Baronda, sir, sa abi kwan sa ila abing separation nga tagsa sa ila may mga linyada sila, sir, nga ubrahon man abi.
Well, kabay pa nga ang tagaan din nila priority ang welfare ng pumuluyo. Kung ano mas makabulig sa syudad, no? Kabay pa mag-ayuay sila. Hindi ka nakapakot sa nila relasyon kaya naging close man sa una, kita tanan. Kabay pa masettle ng nila, mas mataway ka para mas tao mang bulig sa ilito. Kundi mas dako nga maging progress kag more impact for the city kag so welfare din sa pumuluyo eh. Okay. Vice, may mga hint na kitabi or like ikaw personally, do may kwa na for next election, may mga ginaplanuhan ka na. May mga hint ka na, Vice? Wala kaya kaya ako kay Mayor Peñas. Ginahistoryahan pa man akong nanong ginapropose nila nga mga projects, programs, kag mga aktibidades. Napresento na nila, ako collegial body ako gahold. Siyempre pamatiyang ng decision sang majority. Kung diin ka ibutang Vice, stay sugot ka man, Kung abi mag-election for 2025, kung diin niya ikaw plastar, ti isugot ka man Japon. Ibala naman ng the best na approach na hindihan man namon. So, butang man ka na sa kayuan man. Bombo Cham na batian sa mga kabombo naton ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni Iloilo City Vice Mayor Jeffrey Ganzon sa aton interview. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Angel Tan sa imo siniiyang follow-up report. No? Tikon lang taon naton makabigtay nga yara sa neutral ground si Vice Mayor Jeffrey Ganzon. Why man siya nagapakita sang agrot abi sa bahin sang kampo ni Congresswoman Cham Baronda sa Maswid sakay sa kampo ni Mayor Jerry Treñas sa aton sining mga kabumbo. Ti kung balik-balikan ta pa mga kalyado man ini sila tanan. Ugaling kay ti isa ba isang politika wala sang permanente sining kaway, why man sang permanente sini iyang abyan or kaupod or kalyado, ang permanente lang sinadribanwa mo iya ang interes. No? Ti ano bala ang interes? Anyway, interes na balik-balikan na karon kay Shadow ina ka malapad sini iyang tinaga. Inang interes banwa. I-check tanay si Bombo Jom Marvilla direktamente sa banwa sa Saraga may sunog. Jom, sa report please kami. Babosam to, diri kita karon sa may poblasyon Ilawod. Ano na din nga part pa, Ilaya? Poblasyon Ilaya. Poblasyon Ilaya, banwa na ni sang Saraga. Ako sa dito nagluntad, ining dako kasunog diri sa may area. Kung makita naton, sige pagyapon ang away diri no sa katapo diri sang Bureau of Fire Protection kag sa pila diri ka mga responder actually ang iya sang Federation Fire no sa city government akon sang syudad nag-augment no diri sa area agod nga makabulig sa pagpalong sini kalayo kay kun makita naton diri sa Subong grabe ang pila diri ka mga pamalay ang nagkalaanogid no nagkalaubos kid ni lasi nga mga humani karon sa live materials ang ila sining pulian diri karon sa may area Bombosam no ang plastada diri kay bagod nga makitid no ang dalan pasulo diri ang mga katapo diri sa Bureau Fire diri na lang sila sagwa nagpwesto kag ginladlad na lang hos pasulo diri alin sus may kalsada siguro do mga more or less mga 50 to 80 meters imo sining lakton hasta nga makalabot ka diri sa sulod no nga area nga malantaw naton tama ka ikit ang pamalay diri kay kalabanan human diri sa light materials ang ining ila sidi nga puloy Andre do mo ni ginatawag nila kuno nga tondo kay ang pamalay diri tama ikit kag tama damo ang mga residente diri karon sa Panasambit yang area Bobosam no ang ginahimo diri sa iban nagabayanihan system no nagabomba sila diho nga tip makabulig ning iban bisan gamay lang
sa pagbasya sa tubig, ari limang kota diho. Again, din pa to kalayos, likod pa to, sa dapet, ha? Sir, ilagan mo pa to sa likod. Sa kunigi na tayo hangin. Oo. Then, ano ko dako pang klayo to? So, dako pa sir eh. Ano hindi nakalabot tong bumbiro, ha? Hindi na, kay why na to lagyan pa sulod. Dali lang mo basya lang din. Sige. Nila kay ang pinadiri ka bang nag-responde bungod sa sinay sunog. Kung makita naton diri sa akong sidiga na pagtangan, doon naman may nakita abi do nag-ibwal pa nga kalayo, pero sige pa ang basya diri no sang fire truck sang tubig diri sa may area, although grabe man ang tubok sang aso na makita naton diri sa karon nga mga tinion, hindi na ka-penetrate ang ang fire truck diri sa sulod abuto sila no di nagabulig-bulig no basya diri gila pa sa pasal nila balde agod nga to sa likod, maka-penetrate to sa likod sa portion kay didto ang didto pakadto kuno ang adapya sang hangin diri sa may area amo na nga sila di, nagabulig sila di, agod nga di maglapta pa ang kalayo. Arib na ang isa di ka tagbalay do siagid ko do di ang dire man China, sa natabo ning sunog, ano kining alam mo na? Maria Teresa, no? Kinon? Oo. Di ka kinasang tabo sunog? Din sa kusina namon, sir. Gano'n ka? Nagatindog nakita ko ron ang kalayo, nag-ibual. Din halin kalayo? Sa kilid balay namon, din sa may pagtablas sa dalan. Dayon ginimo mo? Dinagwa ko lang magsulod ako mas dara ko ka sunog. Why ka na to sa begin dalang gamit mo pero, no? Why gido? Tulo lawas ko din. Masang lighter ko mga balasa. Itiin ko tanan-tanan mga bayo. Oo. Okay. Makita mo dako ng kalayo, ha? Nakita ko ilapaw sa amon nga to. Dinagwa ko. Balay dragi si mo gili balay halin. Sa kilid ka balay namon. Kilid ka balay nyo, kinadae kita? Why man? Why gid line naghahambal man dyan Yaring sa mga lakinis. Gulpe lang sa lab? Anong balay mo ni Nipa? Araw? Sin man ato. Piyas kilid plywood or kuwayan? Plywood. Dra nagsanap? Diba si doon nagbidaig or may nagampang da? Uway man pagwa ko kinang, inaglos ko to yari sa balay daw. Uway man dabok. Uway mga namin natrapa dito? Tanong ang pustro, galing ang iba nga tao, amoran Bisan makita ka, uway ka nagasunog. Kada hambal din ka nimo. Anong bala ka nimo? Amoran ang inaglos ko kuno may dara nga pustro. Kita gilan tao kina, uway man pustro. Ang hamba nila nagampa sa puspura mo to na sanlab? Oo. Ikaw sa payasong, ikaw ganun. Sige. Tugyata na ko sa investigation sa Berofar. Ang imo, busig ito gamit ko, ay kami na dala. Why good, solo lawas ko, sir. Ano nga naglapta dito? Ano dito pakatong hangin halin China? Pagto di hangin, no? Man, nagalibot ang hangin. Boda do halos pilog palibot do na sakop ya. Mga pilak pilog pamalay na di. Kano kung tira na di kabilog Sobrang pulo. Adri lang ang area na di. Sige. Ano galing alam mo, ma'am? Maria Teresa Hinon. Maria Teresa Hinon ang patag-iya Teresa nga puluyan nga dito kay dato naghalin ang kalayo skillet ka balay niya bubutsamte amo to gani inokibot man siya nga golpe la kuno kumanrip kada kag why na sabay ni himo no kay tama na kuno dako ang kalayo amo to nga nagwa na lang siya kag nagapangayo sa nga bulig adre sa mga pamalay adre karo sa may palibot kag sa katapo adre sa Bureau of Protection ngati mo man nagresponde adre sa may ada sa bit nga area check ta debe sa biyak na area nasa biyak ka porson dire sige pagyapon may makita kita dire ang iban ti lat nagkaladapat na ginangila siring atop dire sa may salog it means kati gede totally burned may iban dire nga nagatindog makita naton ininiya mga concrete materials no ang ila sining nga balay may mga
salsalon, ang iban sila simentado. Amo na nga makita nato nga nagatindog, and the rest sila nga mga light materials o boskid ka dapat, no? Dalom ang ila sila nga mga sin. Adre ka ro bumusab kati nagapatimaan o boskid ka kalayo, no? Ang ila sila nga portion diri sa Mopamalay, adre sa may nasambit karon nga area pating mga pumuloyo dire ang ila sila nga mga host dugi nagamit na nila pang basyane. Adre sa may area agod nga ti makamulig dire sa pagpatay sa kalayo. Ari may balay pagligitindog isabi ho duay siya malabot. Duay siya malabot dire sa kilid nga porson asang nasunugan gid do ang sipiak kay dito totally burn. Ma'am, dili mo balay mo ni? Dili mo dapat balay di sa area? Wala. Why mama dalay nga balay? Nagbulig lang ka din. At din kasi nasang natabo ni sunog. Dito sa dikitaon ding pag-ibol ka kalayo. Oo. So mo sa ka lang din, augment. Oo. At sige. Mayo kay ang iban dire nga pumuluyo nag-augment sa area ho. Imo ma'am? Utod ko na natin. Din sa Soloda. Oo, ara gano. Ubos. Mga pamilya. Ari da utod man na de. Di way madala ila. Ay anda na dala. Okay. So sige, ang tagiyan ni sa balay diin sa Mario. Ari ang anda nabdo sige. Amo na de. Sige bangko ta dito. Oo, may mapon. Hindi dogid. Kung sa medyo maburbod line sa inyo. Ang panuway inyo malabot, no? Sa kalayo di na kilid, no? Oo, wala siya nalabot. Kay ang hangin nabi sa kadto diretso, wala siya biko. Sama na ang kalayo dasig pagraptaya dito papunta sa likod. Pagkapin pa nagasig siya kay ang mga gamit sa ang mga balay made of light materials. That's why ang sunog ang kalayo dasig man magibaga. Lakta. Kaglakta. Ang inyo de ko nagliko lang gid gamay kalayo siguro dalaban na plywood. Yes. Madalagid siya kay lapit lang mo gay ikit lang nga daan ang mga balay raditi hindi gid ran nga madala. Din ka sa natabo ni? Ari kami di sa actually gabaligya kami ra di sa sagwa o ti ari ako di sa may sagwa ga luto-luto tapos si mama nagihambal nga dubaho it kalayo baho it may nagasunog nga guma amo to nga nagkadto siya di sa kay kita may nagaaso di nakita nga nagaigrab ng isa ka balay dito nga ginumpisahan mo to nga arang balay redangan na ukot ko dito ang ginatindugan sa nakapula dira nagumpisa ang sunog tapos amuran nagilupok siya tapos amo to grabe pag din kakalayo nagasingit na lang din sa mga may sunog ang mga gamit iunahon. Si inyo may nasulbar ka mo ang paggawa ng gamit nyo? Sa amon, ang ginpagwa ko lang gidi kang gina siyang nagasunog ang akon nga mga papeles kay garamiton ko gini nga daan sa work. Oo, tapos ang iban wala gid may ginpagwa ubos gid kay panic man sila mo paano magsalbaro ng handa nga kagalingon ang mga utod ang mga relatives nila amo na siya. Salamat mo itinakabilog ng balay ni Wem Labot inyo kag sino pagid ang amon dire tapos ang sa may likod to daw may duwa to siya ka balay nga wala na labuot. Sa overall mga pilak ka balay na din sa area nyo lang sa dire kung isipon 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 may mga pulo guro gid or 11 kabilog or 12. Dire nga pamalay lang. Pamalay lang gid dire. Ano magpamilya na ditanan o ginrelocate? Wala hindi man magpamilya nga on or ginrelocate kay silang una pa may mga balay gid di ang nagatiner doon. Ito bata labi nga bata ang damo. Ay sige. Subong sa inyo ni Diway man bisan ni ay di man mambal nga partial or no o hindi man siya mambal nga partial or what kay wala man may na sunogid and thankful man ta kay may isa pa ka balay nga pwede matulugan ng iban karon or whatsoever. Ay sige. Ano may kuryente na de? Oo sir kay halos matanan nga balay may mga suga ang kuryente ara kita mo na sa mga poste may mga kuryente kabil
So, dasigid paglaptaman. Sige. Ano ginigala mo, sir? Ako si John David. John David Mocho. John David Mocho. Ano na di? Street Dabay Mangga. Amo may street ka mo? Culture Street ready pero Sitio Tondo ready tawag. Sitio Tondo? Sang poblasyon, sang Ilaya poblasyon, Saraga. Saraga. Sige. Thank you kita. Nga ko Tondo gitawag aw. Wala lang kami kabalo kay base siguro kay ang mga balay kay kit man amo na nga ginatawag na Little Tondo or something. Sige. Thank you again. Thank you. Isa directors dito bumutan kay ang balayan ni gamay lang gid siguro do mga wag gid isak dupan ning kalayon sa tupad ka balayan ni nga nag nga ginlamon gid sa nga kalayo titing kola kay ang hangin kida do diretso pas likod nga way tumulapot iyati mula na galing no ang iba niya pamalay sini amo nga na ang nagkalatek 200 nga kun na taon naton no ubos gid no ang pusla na lang siguro na sing ibansin nga diri daga daga dapat diri sa lupa diri sa Subong Matio tuga siling gin panglamon man diri sa kalayo diri karon sa Badisambit area basi makatulog tangkot kita diri sa taga Bureau of Fire or mga responder kung bala nung status ini kay as of now kung makita naton although way naman sa pag-ibwal diri sa kalayo pero di dapat sigurado diri nga maubos bila patay kiti la taon ta may mga baga panigali amo na ang cost diri sang aso nga makita naton diri karon sa bay Sambit yaga area no pero kung nataon ta sa assessment doon naman din siguro sa kabalak-ani no ang pumuloyo diri o concaving diri nga mga pamalaya sa area in terms karon sa kining sunog nga nagaluntad adre sa Badisambit nga lugar adre karon pubusamplo sa aton sini nga mga kabumari ba siya makapangkot adre sa taga Bureau of Fire sir yung hapon sir ay si sir ano gali sir sir karon na kay check ng guro sige may kami kita sir kay sige to pero as of now doon naman sa dako mga kabalakan no sir naka-declare naman der control ano oras sir sir declare under the control to sir wala pa man no kay nagaboy kami sa sir karon lang guro sir sige pero ang sa pag-responde niya doon di mabudlay kay hindi click sulod pa exactly sir no hindi mabudlay dikit-dikit ng pamalay Pagin ladlad na ng host nito sa Gwa. Ang tangaling sa Gwa. Do ang iba nag-responde pa ni no si iba niya station no? Sir. Ano nga station sir? Call out pa kay Naliganes, Pututan ng sa ko nako kagwa sir no dira mga nearby stations to sir. So at least okay na naman sobra di lang kulang no? Likely gid sir. Ay sige. So ano ginagawa ni mo ni do mapping na lang sa mapping na sa mga kaya kantak na natin mapping para hindi na ginagawa tagid. Initial sir do kalabanan totally good nga bird o damo kita totally sir pero wala pa kami estimate kung pila ka household ang na-involved. Ay sige basi kon ma-assist na pati sir no kon pila pa manay net anan sige tang mapping ta. Ano kita lang tayo sir do sige naglapta gid ang kalayo sir aw. Siguro kiti dikit-dikit man ang pamalay eh. So factor kag minus ng simpo kag umuid sa late materials mostly ang nagkala damage. So muna do kadasig sang ano lang sa paglamon sang kalayo diri bubutam. Sige sa ang Bureau of Fire tati ano man no nagkasali kati ato ka basta ko maka aplastar man sila sa conduct ng investigation sini pero naka-declare naman sila fire out diri karon sa may fire out sir no under control I mean diri sa may area sang nasunugan diri sa may Banwa sang Saraga Iloilo diri karon bumusam ang iban sini diri man sa palibot wag gid man sila nagpalayo kay may porsyon diri nga malapad so diri nila ginapanghakot ang ila sila nga mga gamit basi makapulopangkot diri sa official kun anong plano ta karon kun din sila patinirone ang mga nasunugan temporary no although kasi malapad na ding area nila basi kun dire na lang sila abi dire na lang abi sila matiner tay bawat do ano gid do digid bayong hapon sinyo ne din niyo dapat balay diho ang changi na sa may changi ang green
Okay, di ko sila sa nga tabo sunog ni. Ara ko sa Tanggi. Ada salad man. Datulad ti golpiada lang nagi dako ang kalayo ti alang-alang hindi ka malagyo be. Ako ngini pa maskin nga ilisla na mo bayo wide tamitin na salbar kundi mo gila ni. Tingala ko yung kabayo. Subong anong salbar mo na to sa sulod balay mo to? Talaga gi pressure. Pressure ti sinog akwat ngin buligan ka lang. Oo, ngin buligan lang. Amo gila nang salbar. So dire gid man halin kala stupad mo kina. Oo, stupad na mo. Ano may nagadaig man daw? Wala ko ka kuangit hindi lang takambal na iti wala ta man kita. Pero nakita mo ina bata nga halin sa sulod naglagan pagwa. Ano yata na? Wala man ti ginawiyatan. Nagdagan na sa sulod. Dagan nang halin sa sulod pagwa. Ikaw daw naman na binagbayad ko na nung to. Wala ti golpil na nagibol ang kalayo sili dingding lagi kay dako ng kalayo sa sulod. Hindi na kami ka palapit kay kon inagaw kami batya sa bumba kay bululigan naman ano mo kay hindi na sa par. Sigla no pag dati basta hangin nga da. So ikaw ginuna mo na mga importanteng gamitan ni the resto do ay na to ubos na to. Ubos. So tindog pa man ning portion ka balay mo ano do totally na sa sulod? Tindog pero ay sulod. Ang sulod dia urot. Okay. Do ano gid ubos ni sulod na to? Ubos gid. Di anong plano niya ni karon di ka mo mantener anay? Depende. Ato sa kanal yan. Ano tayo? Watak mo kala ko din mantener karon? Karon nang drill siguro. Sige. Anong alam mo tay? Anong alam mo? Print to pass. Print ano? To pass. Print to pass. Sige salamat gid ha. Ang ano yun ang ref diri na sagwa kami sanggi sila di mga soft drinks ni gin tanghali nandi sa sagwa pambutam agod kati din lang madala ito sa sulod no sang ini sila ang ari kina sa ilasi nga puluyan sa natabo ining pag lamon sa kalayo sang pila ka mga pabalay diri sa mga area ari ba malapit-lapit diri sa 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 pila si nga puluyan de pabusa ba ubos gid no ang mga baligya nila di no sa Sangge amo to kay sa refre mag-ulam mga noodles nagkalasunog tanan-tanan diri sa Sangge sa may sulod diri pabusa ang iban nagbalik pa dito paano nga maka kita pa dito ko pwede nila mapuslan yung makadimitan diri sa may area no sa sining nasunugan diri sa subong nga mga tilion no so dumay gina sir may napangita pa mo sir may napangita ka mo ano na layo nga nabili na so do gina ano nyo lang gina sigurado lang nga why na diri ang mga residente do nag ano lang nang balalik di sila sa nga puluyan babusa pinalada kay basi kon may basi gabok padadaan no ang mga tapi dablas may babaw des tatay de medyo na pangita daw tayo na pangita mo tay iyan di balay amon ano tayo na tay di amon di mo balay no kay friend Prince mo din na dapat balay mo bulig ako singkit na ako alam so ikaw na nagdigin na sige tayo ang pinadiri ka mga pumuloyo adiri ka ro sa may subject yung area ba wala pa dali ni gawa no bubutsam at paglisunahan no pero kung natawon ta do naga naman do naga matamat naman di ang pumuloyo secure sa area nga di na maglapta ang kalayo no sa aton sa di ka mga kabobodo kung natawon ta do compound sila gidili nga pamalay palibot may pamalay man sa rating nila pero laka na siguro do mga 50 to 100 meters ng kalayon no sa pila ka mga pamalay adiri sa palibot sa sining area ako sa din nagaluntad ining sunog adiri sa may lugar adiri karon bumutag no sa aton sa din mga kabombo no ang driving nyo tay yang hindi pa to so sige basta baka kita dibe no makatulog pangkot kita di kung mga
opisyal no sa barangay di kon bala nung plano nila ni karon kay abo ning natabo sumuloyo diri sa lugar. Ting iban way kitang may nasalbar nga gamit only nga tingila sining kun ano ginasuksok subong amo na ila sining nadala no sang pagluntad sa sunod diri karon sa area. Pero inyo mas na ano man ninyo sa balay nyo? Dalaman? Tuntunga lang. Tuntunga lang. Hindi nyo lapit balay biyaw? Ano to pag-ubos lang? Hindi ka kinas ang natabo ng sunog? Balay man eh. Kaya ba siya ko tuloy mo? So nagbulik ka lang gali? Oo. Kaya pag-sunod namong ginapag ano kong bumbiraw, may medyo nagapan namon sa balay namong ginakuha. Ubos ng balay namon. So ano balay mo like material fan? Oo, ano? Tarang ka, kawayan ka mga kami, kapanis. Mas tupad ka, balay ka may malabot, sunog gali. Oo, isang tunga lang nga kan. Sa tunga lang kayo nabutan. Oo, bumbiro. Oo, nabutan bumbiro. Kung nabutan bumbiro, sa balay sa punta-puntado, ubos gini niya. Kagtag nagadap yung hangin sa inyo mo, no? Oo, pagkato hangin gina. So, pagkita mo, dako ng ibal klayo, gina. Dako ron eh, kay pagsulog mo, grabe nang ubos na balay nga dyan, dito pa kasi balay gina, kinapag ako mga bayan namon. Kasi hindi ko sarang may kinabot bumbiro, kung may nabot, ubos kami dyan na. Huwag ka listanan siguro. Ay, okay. At ikaw nagbulik ka, masyado dira ka mo nagwas bomba, ho? Sa bomba ka dyan sa mga nawasay, itong gabog ko mga nawasa gali na, pangupit lang. Pagkabag, para mga kabuoy, tama, hindi ma-apala ko bigay. Dugay sa dugay sa mapatay kalayo, kinapagmasya nyo, dugay pa. Grabe ang Grabe ang hangin mo, diyan hangin na rin, no? Grabe hangin nga daan. Basyahan mo kung grabe ang hangin, sige gyapon. Oo, so magyapon, useless magyapon. Oo. May pag ang bayaw ko to, ubos na magamit to, ubos na. Sana pagtugid na labot. Doon ko dasig lang ang natabo, no? Dasig mga tanong mo, kasi mo, buti ito sa oras, so ubos na yun. Porson ka balay mo sunog, ano ito nga nasunog lang, ang mga kagamitan mo to? Ubos mo kagamitan din, dito sa alpha gamit na mo. Anong porson walang sunod apit? Sa kwarto lang naman, sa kwarto pa gang si gangan ko nga bayi nga, kung may kang gangan ko bayi ka, piang nga daan. Sa pagba namon. Uy man sa mano? Uy man, no? Sige. Anong plano nyo ni Karo, di container? Papa, tindog kami lang tindig kung dumato ang katuro din. Drio, takay pa din sa piyak din, no? Oo, diba? Buli lagay lang kami niya, ano nga? Yan, kasi dagdagan ka din ko klubyo? Di man? Sige, okay, kadamo. Abi, klubyo din sa area nila di Bubusam, no? Maglawas niya siyang mapamalay din sa nga blang, na situate. Din sa aton sa diga baga kabombo, ano, sir? Sakadupa lang ang tagbalay yan, din. Sakadupa lang? Ano, nag-aarkilala ka mo, di? Or, hindi, gini, amon na balay patindog niya? Ha? Patindog ginamon na balay. Patindog lang ka mo kapalay, gini? Oo. So, sa lupa, way makamukha kaya, no? Okay, Hawaii, nakapit kami din mo? Wait, sino gina di lupa? Kumaan? Doon sa giya? Palay ng tiner ka lang, di? Oo. Kaya tapik mo lang ko, di? So tapik ka lang. Amang sawa mo, taga-direct ka? Oo, taga-direct. Sige. Ano galing kalabalo, sir? Alex ano? Yarcia. Oo. Sige Sir Alex, kasi may barangay official ka din na kilala ditong mga official din? Mga kagawad. Pero may may asupa, may ano pa nang makita mo Bombojo Marsubong sa area kay ambal sang Bureau of Fire to kina ilan na sininga na na manage na? Under control na. Actually, gaso pa sa subong pero tama ka nigtis na lang aso diya bumbutsam do ka subong bala nga nagapatimaan niya tigabay na lang ang baga kay kun kalayo duay naman kalayo makita kita mo. So baga na lang din sa mo nang nagamapping diri ang Bureau of Fire diri sa Bayan Sambit nga area. Bumbutsam buhay na kabalkan na kem sa sunog diri karon abo na nga ginabantayan na ding iba niya di na mag-proceed to magbalik to sa ila sining balay. Basi kung may mga patakulobla, basi may mga baga, patukag basi ko pa sa lapay, kag mapilasa ng mga residente, diri sa may lugar. So, secure lang sila, nga diri lang sa sagwa, no? Ang after sa Bureau of Fire, kaya mo na sila karon ang ma-assess dira kung balati ka bosta, may mga, may mga PD, pato sila mapustlan diri karon, sa ila si nga, pulian, diri karon, Bobotsam sa Red Cross ka mo, sir,
At yung kamusta kami na respondihan ka mo nga doon na matsyag? Wala mong location case. Ate, sige, mayo. Makaidasin man nag-Red Cross. So, ari man sila di. Sa pag-augment na rin karon, babutsamp din sa may area. Ako sa nagluntad ining sunog dire. So, ano naman no? Basi kung makakonsolidate ng Guro Karudugang dire, ang report sang katapo dire sa Bureau of Fire, protection, no, kung pilagid sa pabalay diri ang nagkalasunog kay spread sa may isod kina do mga more than 10 no, ka mga puloy-an ang natamtang diri karon sa Sambit yang lugar kag kun balat pila ang totally kag partially burned ikod lang taon ta do kalabanan gid totally diri sa may area sang nagluntad ang ining nasambit yang sunog pabutsam. All right. So ibang sini karon bantayan si Banya Public Affairs Program update sa sining nasambit yang sunog. Ini si Bombo Marvilla para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Joe Marvilla sa imo sining follow-up report. So isa na naman kasunod ang nagluntad sa bahin karon sa probinsya sa Iloilo, partikularmente sa Banwa sang Saraga sa may barangay poblasyon na Ilaya. Madamo nga kabalayan ang totally burned sa karon na ginahusisa pa ni sang aton sining Bureau of Fire Protection kay so far nakadeklarar na sila sang under control. Pero ilagid sining Surbulon nga way na sang nagabaga-baga dira kay apisar nga masingkal subong iya ang init ni aring adlaw sa aton sini mga kabombo medyo may pagdrudapya pa sang hangin nga kung sa dinti isa man ina sa mga kamagdanan nga posible nga magmakot liwatang kalayo. Hopefully wala na sang sunog iya nga masunod pa. Sa aton sinikaron nga mga taga-Palamati ang dugang nga mga balita kang impormasyon ang kag subong man istoryanta atong gina-mention or na-mention ko kina nga interest bla ano-ano ini sa aton sini mga kabombo balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga pahanumdom lakip na ining statement man from Police Brigadier General Jack Wang King nga kon di ko naman sarangan ni Police Colonel Ronaldo Palomo ang obligasyon sa pagtapna sa illegal gambling sa probinsya iya ini nga iga relieve. Balikan tayo ni matapos sa bilang kaimportante nga mga reminders. Ang oras, The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for March 17 to 23, 2024. Sa Marso 23, Sabado, may date kamo kaupo ng Technocrats Band as they are set to give you one exciting musical blitz sa concert at the plaza. All yours umpisa alas 6 sa gabi. Sa diyon sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ay iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Marso 24, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga ang season of Lent magaserbe pamaagi agud kita maghinulsol, magpati kag magpangabuhi sa pulong sang Dios. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024.
Kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church. Bangod sa duwa ka mga raya sang Jesus ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Magpabilin nga safe kag healthy sa panahon sang El Nino. Magkinot sang tubig kagamiton ini sa insakto. Takluban ang mga gintipon nga tubig agud hindi pagpangitlugan sang lamok. Likawan ang pagbulad sa init o kung magamit sang sunblock kag magdala sang payong. Magsuksok sang komportable nga bayo. Kag mag-inom sang 8-12 ka baso sang tubig adlaw-adlaw agud malikawan ang heat stroke kag exhaustion. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang El Nino ang natural nga nagakatabo sa bilog nga kalibutan sa diin maeksperiensyahan ang pagtaas ang temperatura. Mayara man inisang dala nga ulan, apang tuman kagamay, kag malaka gid lamang kung ipaanggid sa malawig nga tiyempo sang tag-ilinit kag drought season. Nagatuga inisang problema sa patubig sa mga talamnan, kag kahalitan sa mga pananom, bangod sa tuman nga init sang panahon. Bangod sa kakulang sang patubig, mas mabatyagan ang pagnubo sang ani sa mga tanom nga nagakinahanglan sang ulan ukon tubig. Sa sini nga mga lugar, ginaengganyo ang mga mangunguma nga magtanom sa mga alternatibo nga produkto kaangay sang mais, upland rice, utan o kon legumes. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na.
Suno sa pagtuon ng paghampang sang chest makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chest ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Ang mga kun kaisa, may eksperyensyahan ng masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin. Ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Padayon nga ginaeksperyensyahan sang Pilipinas ang El Nino phenomenon kag ginalauman nga magalawig pa ini. Gani, agod hindi kita tuman nga maapektuhan, kinahanglan ang mga masunod nga pamaagi. Magkinot sang tubig. Hindi pag-uyangan ang tubig kag sawayon ang mga kabataan nga nagahampang sang tubig. Kung hindi magkinot sang tubig, padayon nga maganubo o kung maubos ang tubig sa mga dam o kung suba. Una sini nga maapektuhan ang mga irigasyon sang talamnan. Magtipon sang tubig. Kung nagagamit ka sang shower sa pagpaligo, mas maayo nga ipaiway anang ini kag magamit lang sang kabo. Ini bangod mas madamo ang makonsumo nga tubig kung nagagamit sang shower. Dapat man nga magamit sang baso kung ikaw ang nagapanipilyo, bangod kun kaisa, ang iban nga tawo nagagamit na lang sang gripo, samtang sige-sige ang patubod sang tubig. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Isoto, sa gyapon ko po ni mo Bombo Chama Blanco Hover standby man sa kay Bombo Hana Andasa. Arianay sa aton sining mga kabombo interes. No?
sa politika way isang permanenteng abyan, way man sang permanenteng kontra, way man sang permanenteng kalyado, way man sang permanente sining kontrapartido. Ang permanente lang sinadri interest sa aton sinikaron iya nga matag palamati. Ang informasyon sining nabato naton nga naga lapta sa karon sa aton sining mga kabombo, no? Tido damo gyud man ang kumbinsido nga interest ang ginatutukan sa aton sining mga politiko, no? Sa aton sining mga tag palamati. Ikon lang tawon nimo banwa isa ini sa makabig naton rason kung nga may split up or break up sanday Mayor Jerry Treñas kag Congresswoman Jam Baronda. Ti ano kuno ang mga impormasyon nga nabaton sa Bombo Radio, ti nagumpisa kuno ini sang barangay NSK elections nga as per information, no, as per information galuyag man kuno nga mag-field iya sang kampo ni Congresswoman Jam Baronda sang kandidato sa Liga ng mga Barangay. Kay ini malipod sa ibalo naton ti uncontested si Dr. Julie Baronda ang Iloy ni Congresswoman Jam Baronda sa may barangay Haviliana bilang punong barangay. Ara man sa posisyon bilang city councilor si Doc Nick Baronda, executive assistant si former city councilor Love Baronda nga utod ni Congresswoman Jam Baronda. May mga information makita nga may mga paryente pagid nga malapit sa mga Baronda nga araman sa Iloilo City Hall. Sa aton sini nga mga kabombo. So ang kampo ni Congresswoman Jam Baronda kung lang taon naton ti naga-set up man sa ila sini iyang clout or positioning man sa bahin sa city government. Pero kung lang taon ta naman on the other hand, si Mayor Jerry Treñas, why man nagaisahanon? Ara man ang iya sini nga anak nga konsihal sa aton sini nga mga kabombo. May mga close relatives man si Mayor Jerry Treñas nga nag-aakto as executive assistant, as department head tira sa city government. Kagkaron ti luyag sa alkalde nga mangin kongresista man ang iya sini nga anak. Sa aton sini nga mga kabombo. Ti inibanwa kon ang lantaw naton interest. Interest tagsa-tagsa sa ila may ara sang interest. No? Kung ano ina nga interest ang aton lang sinadriya banwa nga ginapangayo interest para sa matutod sini nga serbisyo. Interest sa pagbulig sa mga pigado nga taga-syudad sang Iloilo, interest sa pagbulig sa mga nagakinahanglan sa ang bulig. Interest kun tani, no? Sa tinutuyo nga mas dalon kita iya sa progreso mangin mainuswago ng aton sini nga syudad sang Iloilo. Kun tani amo sina nga interest ang mangibabaw, in general, interes sang kadamaan, kagkabay pa hindi lang tagsa-tagsa man sini nila ka-interes. No? Kaya at the end of the day, sa aton sini nga mga kabombo, kung salinog pa ang makabatsyag, pananglitan, tanan man kita, tanan nga pumuluyo sang syudad sang Iloilo. Kung kaayuhan ang tayog, tanan kita, makabatsyag sang kayuhan. Kung ang tayog naman makadulot abisang kalainan, sa aton sini nga mga kabombo, ti tanan-tanan man kita makabatsyag sina. Pero kung lain nga interes ang mga pangibabaw, ako makapasiguro sa inyo banwa, no? Nga ang tayog nga mabatsyagan sa pumuloy sa syudad sang Iloilo, hindi tayog sang kayuhan. Tanan sini nga politiko may tagsa-tagsa ka interes. Pero ang aton lang sina diri nga ginapangabay kung tani interes sang pumuluyo ang magapangibabaw. Si IPPO Director Police Colonel Ronaldo Palomo may pandam
nagikan sa kay PRO6 Director, Police Brigadier General Jack Wangki, nga kung hindi siya kuno makasarang sa pagtapna sa nga illegal gambling sa probinsya sa Iloilo, ti iparelieve ini siya. Si Bombo Hana anda sa may follow-up report. Han, sa report, please come in. Ginpaandaman ni Police Regional Office 6 Regional Director Police Brigadier General Jacqueline Payos Wangki ang Iloilo Police Provincial Office Director nga si Police Colonel Ronaldo Palomo nga i-relieve ini kung hindi niya matapna ang illegal gambling sa probinsya sa nga Iloilo. Naibaluan nga sa nga legal lang mga simana nagmando ini si Police Regional Office 6 Brigadier General Jack Wangki sa IPPO Director nga pasangkaron ang kampanya batok sa illegal nga sugal sa probinsya sa nga Iloilo kung sa diin may kasunod man ini o kung kasunod sini sa mga impormasyon nga nakalabot sa opisina sa nga Director, Regional Director nga may mga illegalista nga tuyo nga mag-venture sa probinsya kasunod sa nga termination sang franchise sa nga 7 Aces Games and Amusement Corporation nga naga-operate sa nga small town lottery sa probinsya Bombo Champ. Diri sunod sa direktor naghatag ini sang mando sa kay IPPO Director Ronaldo Palomo nga verify impormasyon nga nakalabot sa iyang opisina kag kung ini bala positibo kay gilayon ini nga himuan sang paagi agod nga matapna. Angot diri nagpayag si Palomo nga aktibo ang anti-illegal gambling operation sa mga pulis sa probinsya sa diin nga madamo na ang nagkadakpan nga naga-engage sa bookies kag illegal numbers game. Sa subong nga simana naman niya Bombo Champ, ginaka-follow up bala ni Regional Director Brigadier General Jack Police Brigadier General Jack Wangki kung ano na ang update diri kag accomplishments nila sa isa ka simana kay kung mahibaluan naton sang katuig na nga nagaserbisyo bilang IPPO Director man ining si Police Colonel Ronaldo Palomo sa iya nga sitwasyon o direksyon ni direktiba ni Regional Director Jack Wangki nga kung hindi makapasa ini sa accomplishments within a week o kung hindi makapag-explain sa iyang side kung daw mahinay ang pag-operate sang pagtapna sang illegal gambling sa probinsya sang Iloilo, posible nga ipag-relieve ini Bombo Champ. Yari bala kay pamatian naton ang pahayag ni Police Brigadier General Jacqueline Payos Wangki, ang Regional Director sa Police Regional Office 6. That remains as a challenge sa ating provincial director. That's my instruction. So sabi ko nga, riniratan natin yung mga yan. So kung wala silang accomplishment within the week, we'll be again formally sending them directives to intensify their efforts on illegal gambling. So pag wala pa rin, then that would be our basis for us to let them explain, and kung hindi niya na kaya yung trabaho niya dyan, they might as well recommend for his relief. Relative to that, sir, you already talked to Overman. May pinabot ba siya sa inyo? Yeah, that's one of his, actually, kaya nga nagsabi ko rin yun kay PD, dahil that's one of his guidance ng ating governor during my courtesy call. In as much na wala na yung operator, so yun na, expected na baka mag-proliferate yung mga illegal operators, illegal gambling. So I accepted this challenge, or I mean yung instruction niya, kaya yun ang nasabi ko before na nag-part ways kami ng ating provincial director. Bumuhan, ano natabo sa imo? This come back ba? Come again? Oh, wow Dugulpiada lang na nag-aquaman siya hibumbuhan na. Anyway, tiatahag man to ang hambal sang aton sini nga regional director, sini nga ti way na daiya sang lehitimo nga operator sa bahin sa probinsya sang Iloilo nga magpatigayon sang numbers game nga legal. So dakon tsansa nga ginuwa naman ning mga illegal numbers game. Bombohan di bala? Yes, sa Bombo Champ, amo na nga ginapasangkad gid tani wala sang Regional Director ang illegal gambling sa pagbato sang illegal gambling sang Provincial Director diri sa probinsya sang Iloilo kay madamo na gid ang mga masulod kay kun sa bagay na na terminate na bala ang franchise sang ining legal sang una nga STL kun small town lottery sa probinsya ang ining 7 Aces Games and Amusement Corporation na Bombo Champ. All right.
Ini si Bombo, Hana Joy Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kida Bombo Hana Andasa sa imo sining follow-up report. Makadlawgi kuya kun by the next following days damo ang madakpan nga bukis. Oh, kay nga man kung silingon kung damo madakpan sa das masunod sini may nadlaw nadlok si Colonel Palomo ay relieve. Oh my goodness. So Maria kagusip ka sadya man isang sitwasyon diri sa bahin karon sa syudad kag probinsya man sa Iloilo, no? In terms of politika kag amo ni subong panibag-o sini nga balantayan ang sa bahin sa illegal gambling. Naturalmente kung why na sang lehitimo sini iya nga naga-operate sa isa ka numbers game, so kung may magpadayon pa dira illegal na. So dapat dakpo na ina kag hindi magpadayonon. Ni kung why si may madakpan, sa aton sini nga mga kabombo hindi man kita right there and then makamba nga wala sang illegal numbers game or why sang bukis nga nagakalinabo. Sa aton sini mga kabombo not unless nga may matumod kita nga nagabukis dira. Pero kung why tiyan na karon abi ni Colonel Palumo alang-alang mang dakop na sa ka mag-drawing. Di bla? Sa aton sini nga mga kabombo pero may pipila pa sa mga koridor na ulo aligmat ka mo ay laban-laban mang dakop gini sila. May impormasyon nga nagsulod ri sa ako, no? Samtang nagapayag ako tublas ang interes kagaina sa tunga nanday Congresswoman Jam kag Mayor JPT, Mayor Jerry Treñas. Sila nga lihog ako mangkot na mo Jam kung ano katuod nga may dako kuno nga proyekto tapos do why sila kuno nagsugtanay nga duwa. Ano nga dako nga proyekto? Ano nga dako nga proyekto kag why nagsugtanay nga duwa? Sa ano na? Grabe niyo mga nagapadala sa mensahe diri sa ato, no? Isa man kuno ina sa rason. Abi-abi padalman ta na bikagusi saon tadugang na. Anyway, standby na kamo sa kapon lamang program iban sini nga mga balita kag impormasyon di ta na matatapan diri sa pagpalayag sa Mumuanay sa udto, ha. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupo naman sa kay Tita Regine. Inis mo siya Mablanco Hover gabilin sa imo. Sang manenay nga hapon may God bless us all. Para sa the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for March 17 to 23, 2024. Sa Marso 23, Sabado, may date kamo kaupo ng Technocrats Band as they are set to give you one exciting musical blitz sa concert at the plaza. All yours umpisa alas 6 sa gabi. Sa diyon sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ay iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Marso 24, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga ang season of Lent magaserbe pamaagi agud kita maghinulsol, magpati kag magpangabuhi sa pulong sang Dios. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024.
Kahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield. Mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Nag-umpisa na ang El Nino phenomenon. Kag bandabo ini sang epekto ilabi na sa palibot kaangay na lang sang pagbago sang kalidad sang tubig. Pagkapatay sa mga isda bangod sa pagbago sang kalidad sang tubig kag pagtaas sang posibilidad nga magka-red tide. Mas gamay ang isda ang mahimo mahulik bangod posible nga mag-migrate ang mga ini bangod sa pag-init sang tubig kag pagnubo sang tubig sa mga dam nga mahimo mangin rason sang pagnubo sang supply sang tubig. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs ng isa katawo. Sunog kay Dr. Hillary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics. Agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayo nga epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon.
Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga panumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa. Ito ang Bombo Radio Philippines, fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Maayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. Happy Monday. I know it's a holiday.
diri sa probinsya kag syudad sang Iloilo kag sa Romblon, of course. And I know ang ating mga Ilonggos are still having their grand vacation. Nag-long weekend kita, di ba? So I hope you're all doing okay and really enjoying your weekend. This is Tita Regine. Sa mga nakapauli na, good. You still have one day to rest. Can join us sa sining hapon as we bring you kahapon lamang program. Also, ang mga friends natin still on vacation at sa mga nagkalain-lain ng mga lugar but still having their gadgets and tuning in to us. Thank you so much, Gid. Sige lang, continue lang ang inyong pag-enjoy sa inyong vacation and hope you can find time para nga sulat sa inyong mga istorya kag i-share diri sa kahapon lamang program. Next week is already Holy Week. So, luyag ko kung tani, no, nga mag-request sa inyo dira. If you can share with us mga stories ninyo about your faith, about sa inyong journey with the Lord, about sa mga moments sa kung sa diin testingan gid ka mo. And since Holy Week is about turning away from our sins, being renewed and accepting Jesus as our Christ, our Savior. Siguro pa di ka mo maka-istorya diri sa amon, maka-share diri sa amon sa mga istorya nga naga-presentar sa sinangasahi sa mga tema. Maybe it's about forgiveness, maybe it's about from darkness to light nga mga stories, or maybe kung milagrohan ka mo dira, like maging pangayo ka mo sa Ginoo kag ginhatagid niya ang inyong ginpangayo sa iya, or may miracle nga natabo sa inyong kabuhi. These are the stories nga pwede nyo gid nga ma-share para nga basahon naton. We can start this week and until next week nga Holy Week na. So I am inviting everyone to share these kind of stories diri sa kahapon lamang program as we meditate on the passion, death, and resurrection of our Lord Jesus as we observe Holy Week. So gani, I hope you would find time para nga mag-sit down, magpanumdum sa mga nagkalatabo sa inyong kabuhi. Time to reflect also, magmuni-muni, and then share these stories diri sa kahapon lamang program. And so I welcome everyone sa sining hapon. Mahulat na ako sa ina nga mga sa isang istorya nga inyong ipadala diri. I welcome you with a song from Winsett Rose Hakot. Sa gihapon, this is Tita Regine para sa KLP. Nag-aabi-abi gid sa inyo with a song, Kung Mahal Mo Siya. Good afternoon. Alam mo na mahal kita, ngunit alam ko rin mahal mo siya. Sa isip ko, gusto kong kalimutan ka, ngunit sa puso ko ay di ko magawa. Pagkawalan ka, ipamigay ka, at hayaan kang umibig ng iba. Di ko pa yata kaya ipagsigawan, ipagpilitan na di na kita minamahal. Di ko na yata kaya. Kung mahal mo siya, pipilitin ko limutin ka. Kung mahal mo siya, di kita naalis sa pag-ibig ko. Kung mahal mo siya, alam mo ba, dasal ko araw-araw, matutunan mong ibigin din ako. Ano ba ang gayumang ginagamit mo? Nahuhulog ang buong mundo
siya. Balang araw tatanggapin ko rin na kung mahal mo siya. Pipilitin kong limutin ka. Kung mahal mo siya, di dadaalis sa pag-ibig ko. Kung mahal mo siya, kung sa kanya ka liligaya, ako'y magpapaubaya. Kung mahal mo siya, pipilitin kang limutin ka. Kung mahal mo siya, di dadaalis sa pag-ibig ko. Kung mahal, na mahal kita. Wow! Kung may nagapalangga sa mga ginapalangga mo, willing ka nga mag-let go, abi kung mas palangga siya sang iban sang sa pagpalangga mo. But I'm sure hindi magit pagkakuon, no? Mas palangga siya sang iban. Anyway, hello again and welcome. Dito sa Kahapon Lamang program. Let's start reading beautiful stories sa sininga hapon, and we have this one story. Our request is today, March 18, from Nongmuning, sa 4th District. Dearest Tita Regine. Mayong hapon sa imo kasi tanan ng mga classmates ko sa ini nga programa. Ang daw sa kahapon lamang ang mga nagligad na nga indigid malipatan tubtub nga nagakabuhi sa sining kalibutan. Ini nga akon nga istorya, parte sa pagtalang ko sa banas nga tadlong nga akon ginapadulungan. Uy, to ka timely gini ang story mo nung muning. Advance ka na ha sa request ko. Anyway, bangod nagdulong mga akon banas nga ginapadulungan, nakadasma ako kag madugay nga wala makabangon. Kag sang akon nga pagbangon, may kasanag pagali nga nagahulat para sa akon, agud nga sa liwat, subayon yan ang banas sa kabuhi nga wala asang katapusan. Tita Regine, diri ko na isaysay kung paano ako nagtalang kag nakadasma sa pagpakasala. Natabo ini matapos nga nalubong na ang akon mahal nga asawa. Permi lang ako masinulubon. Labi na gid kong kagabihon. Kapin pa, kung adlaw, malingaw man ako. Or kapin pa, kung isahanon lang ako sa balay. Kung adlaw, malingaw man ako sa akon mga apo, apang kung gabi, nagaabot gid ang kapungaw sa akon nga pagisahanon. Pero isa sa to ka bes, may naghagad sa akon nga mag-video kay kami dira sa Banwasang Banate. Kakunyara ikaw sa mga video kay bars, yara mandira ang mga babayi nga magasulay sa imo. Agud ikaw magpakasala. Kag sa pagkamatuod lang, tita, isa man ako sang Couples for Christ nga nagbayaw sang akon kamot nga ang wala nagatungtong sa Biblia sa isa ka covenant nga magtuman sa napulo ka sugo sang aton Ginoo. Kag sa pagpadayon ko, halos gabi-gabi ara ako dira sa videokihan.
Nagauntat lang ako kung wala na ako sang kwarta. Kay mahal ang beer dira. Labi na gid, may table ikaw nga babae. Sadto, tag 150 ang ladies drinks. Kag indi lang dugay ang 1,000 sa inyo mainom, upod sa babae. Sadto sang wala pa mahibaloi sa mga anak ko ang akon bisyo, linibo ang ginahatag sa akon. Pero sa mahibaluan na nila, wala na nila ako ginahatagan. Kay siling nila, kung dako nga kantidad, hambal nila, kung natagan ta si tatay, sa dako, kung diin-diin na maina makadto. Tigsuno sa mga nauna ko nga mga sulat, ginasunlog nila ako sa amon nga banwa nga chick boy. Kar permi lang ako nila makita nga may upod nga babae. Kung kaisa, ginadala ko sa amon balay. Kag isa sa to ka bes, may blessing sang rest house dira sa Higad Baybay. Isa man ako sadto ka imbitado. Kay upod namon mga Coast Guards, Bantay Dagat, PNP, kag mga LGU. So may isa man ako ka-org. Kag mga opisyales sang BFAR Region 6. Sa pagpadayon ko, sa matapos gid ang blessing, nga sa kadamo sa amon, ako gid ang nakita ni Mayor namon. Abi ko na nung siling niya sa pakaisa sang asawa ko nga kapitan, siling gid niya. Ay kap, hindi magid pagbutangan sang kwarto, ha? Nga aman, Mayor, hambal niya. Kay kung butangan mo sang kwarto, ay sinong muninggid ang una nga magdayon dira. Ang lahog sa ako ni Mayor. Ti ang mga tao nga nakakilala sa ako, nagadugang pasunlog sa akon. Tita, nahuya gid ako. Pero wala gid ako sa mahimo. Kay inagid ang kamatuuran sa mga nakabalo sa akon inagihan. Oo, tita, nagtalang gid ako sa tadlo nga banas. Apang sa kapungaw, kag kamingaw. Nalipatan ko na ang napulo kasugo sang aton mahal nga Dios, kag nasulay gid ako ni taning. Apang, amat-amat nga nagsanag akon ginpadulungan, kag ako nagbangon, agud sa liwat. Akon subayo ng banas nga tadlong para sa kabuhi nga wala sang katapusan. Kung mapatay na ako, takos ako nga kaupod ni Kristo sa iya second coming diri sa kalibutan. Sa karon, limpyuhan ko na ang akon mga sala, kagupod sa lubos nga paghinulsol sa akon mga kasalanan nga nahimo, samtang nga buhi pa ako. Kay ang pagkapatay sang akon asawa, nagluya ako, kag nagdulom ang akon nga kahimtang. Kay bisan pa ang aton Ginoo, ginsulay manitaning sadtong 40 ka adlaw kag 40 ka gabi sang iya nga pagpuasa. Amo manina ang natabo sa akon nga nasulay gid ako. Pero sa Ginoo wala gid magdaog si taning. Kagaron nga nagsanag na ang akon banas, bisan pa sa liwat mag-abot ang amo nga kadulom, hindi ako anay maglakat. Agud nga hindi ako magtalang kag makadasma. Hulaton ko gid ang magsanag, kay may nagasiling, don't be afraid of the dark clouds, because behind the dark clouds, the sun is still shining. Nga sa paglipas sinang maitom nga galom, liwat nga magasanag, kag hindi gid kita maghadlok, kay magaagi lamang ina. Sa pagpadayon ko, likawan ko na ang makadagta sang akon liwat nga pagpakamatarong. Kaya kung sa diin, ikaw nagabag-o, ka nagapakamatarong, yara man ang panulay nga nagasunod sa imo. Labi na gid sa gahom sang kwarta. Dira gid ang dako nga pagsulay sa aton. Kay isa sa tukation, may tinipon-tipon kami dira sa banwa namon. Labi na gid kung inugbayad na sang ilang mga loans. May mga babae nga nagaayo sa akon sang sakaan. Kay kung pahulamon ko kuno, sakaan yan naman. Pero wala gid ako magpahulam. Kay kun mahibaluan, damo na ang mahulam sa imo. Kag paano na lang kung hindi sila makabayad sang ilang nga sakaan, kinagadako na ini. Basi bala, ako na ang maghambal sa ila, ako na lang ang magsaka sa imo para mano. Ay ba? Wala ka nang sang balayran sa akon, kay nagsaka naman ako sa imo.
Joke lang tita, ugani nung muning. Pero may posibilidad gid, amo ina ang rason nga wala gid ako nagpahulam sang sakaan labi na gid sa mga babae. Siguro nahangpan mang sang tanan nga mga tagpalamati labi na gid sa mga classmates ko sa kahanginan kung sa ano ako nagpakasala. Kag sa karon, lubos ko gid nga ginhinulsulan kay lubos man nga magbago samtang buhi pa ako sa sining kalibutan. Kag ang paligban ko na lang subong kung paano ako makashare, makabulig sa akon isig katawo, kag talikdan ko na ang masamang bisyo. Tita Regine, diri ko natapuson ining akon story, tani makalingaw, makapayuhom, kag makahangop sa akon ang pagtalang sa tadlong nga banas. Ang tagsulat, Nong Muning, sa 4th District. God bless us all. Wow, Nong Muning, thank you gid for this kind of story nga imo gin-share diri sa aton. Hamba ko gani ina nag-advance ka na. Nag-invite pa lang ako, nagapanawagan pa lang ako sa ining mga klase sang istorya, pero ikaw nag-share na dayon diri sa aton, and so very timely. So amo ini mga kabombo ang types ng stories nga ginapanawagan naton nga inyo nga i-share para in time sa aton nga pag-observe sang Holy Week. Mga istorya sang pagbago, mga istorya sang pagtalang, apang pagbago sang kabuhi, renewal, and turning away from our sins. Gina-remind kita, no, nga we are all sinners, and kung pamati kita sa ginahambal sa aton sang Ginoo, we can be forgiven and we can be renewed as a person and we can be saved. So amo na ang pinakasimple nga pagpaintindi sa aton tanan. Ang pagpakamatay ni Jesus sa krus is to redeem of our sins, save us, okay, from hell. And so all we have to do is stop sinning, ask forgiveness, and embrace a new life, kag magupod sa aton nga pagpanglakaton kaupod ni Kristo. So that is the essence ng tanan-tanan, mga kabombo. So ginistorya diri sa aton ni Nong Muning ang iyaman madulong nga inagyan, and ang pinaka-reason is because of his loneliness. And because of his longing for the presence of his wife, who is already gone, nga wala na. And so, instead of doing things nga wholesome, kumbaga nabuyugid siya. Kag for a while, nadulman gid si Nong Muning, but it is good nga kabalugid siya to turn around sa sina nga madulom nga episodes ang iya nga kabuhi, and he turned to light. Sasanag siya. Instead nga magpabilin sa kadulom, nagkadto siya sa sanag. And that is abiding. Ang mga ginasugo sa aton nga Ginoo, surrender sang tanan-tanan sa Ginoo, kag nagbag-o sang iya nga pagkabuhi. And very nice because this time he felt so light, and inabala nga ang luyag niya na lang, no, kung paano siya makashare, kung paano siya nga makabulig para sa iban nga mga tao, and ilibanagid ang mga tao man nga kaangay niya nga for a time, for a while, nagsulod man sa madulom nga banas, kag nadulman for a while. So Sinong Muning, no, is ready gid to help ang ini nga mga sahis ng tao base sa iya nga mga inagyan kung paano nga magwa sa sina nga kadulom nga
iya nga ginsudlan and turn to light and baguhon ang iya nga pagkabuhi. So kita tanan no, may mga episodes sa amo sini feeling naton lugmok na gid kita, but kinahanglan ta nga magbangon. Kag sa diin kita nagakuha sang strength to the one above, who is the source of everything, the one who provides for us, and the one who gives us strength, the one who empowers us, and the one that we need. He is enough para sa aton nga kabuhi. So, ini yung mga istorya mga kabombong aton gina-invite sa inyo dira nga i-share ninyo diri sa aton as we observe Holy Week, as we are into the Lenten season. Kaya ginapasalamatan ko gid diri si Nong Muning. Nong Muning kanami gid, no? Because na-realize mo kag naklaruhan ikaw. Kag subong ara ka na sa kabuhi nga masanag, diretso, kag padulong gid sa imong salvation. So salamat gid Nong Muning for this beautiful story. Oras naton. It is now 2:37 in the afternoon. Mga kabombo, magapanumbalik kita with another story para sa inyo diri sa KLP. For the meantime, you can start writing your own story kaangay sang gin-share diri sa aton ni Nong Muning. So that ang inyo naman yung mga stories ang next naton nga pagabasahon diri as we bring you ang kahapon lamang program this Lenten season. 37 minutes after 2 o'clock, magapanumbalik kita pagkatapos na sa pinaka-importante nga mga pahibalo. Ayo nga epekto sa lawas, kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agod malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad?
May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Madamo sang balatian ang mahimo nga maangkon bangod sa El Nino season. Gani pahanumdum sa publiko nga maghimo sang precautionary measures bangod sa tuman nga init. Kagkakulang sang tubig ang posible kabangdanan sa mga balatian, kaangay sang asthma, cholera, dengue, diarrhea, fatigue, food poisoning, heat cramp, heat stroke, sunburn, typhoid fever, kag iban pa nga balatian bangod sa pagkonsumo sang pagkaon nga apektado sang red tide. Isa man sa madata subong nga El Nino, amo ang dengue. Kagagud balikawan, i-obserbar ang 5S strategy, kaangay isang search and destroy mosquito breeding sites. Self-protection, kaangay isang paggamit sang insect repellents. Seek early consultation sa pinakamalapit nga healthcare facility. Support fogging, spraying, kag misting sa mga hotspot areas, kag sustain hydration. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kon makalagaw kung wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Magpabilin nga safe kag healthy sa panahon sang El Nino. Magkinot sang tubig kagamiton ini sa insakto. Takluban ang mga gintipon nga tubig agud hindi pagpangitlugan sang lamok. Likawan ang pagbulad sa init o kung magamit sang sunblock kag magdala sang payong. Magsuksok sang komportable nga bayo. Kag mag-inom sang 8 tubtob 12 ka baso sang tubig adlaw-adlaw agud malikawan ang heat stroke kag exhaustion. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang cabbage o repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya
kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang El Nino ang natural nga nagakatabo sa bilog nga kalibutan sa diin maeksperiensyahan ang pagtaas ang temperatura. May yara man inisang dala nga ulan apang tuman kagamay kag malaka gid lamang kun ipaanggid sa malawig nga tiyempo sang tag-ilinit kag drought season. Nagatuga inisang problema sa patubig sa mga talamnan kag kahalitan sa mga pananom bangod sa tuman nga init sang panahon. Bangod sa kakulang sang patubig, mas mabatyagan ang pagnubo sang ani sa mga tanom nga nagakinahanglan sang ulan ukon tubig. Sa sining nga mga lugar, ginaengganyo ang mga mangunguma nga magtanom sa mga alternatibo nga produkto kaangay sang mais, upland rice, utan o kon legumes. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot mask. Isa kahapon lamang program and before sa aton yung next story ko ang tanay ha, update sa sunog nga nagluntad dira sa Bansang Zaraga. Sa aton nga linya ara si Bombo Jomar Villa. Ano nang sitwasyon dito sa Subong? Anong extent sang damage? Kag diin na ang mga fire victims. Bombo Jomar, good afternoon sa imong report. Nagdangat sa 17 ka mga pabalay ang ginatupok sa kalayo sa may area sang kuna poblasyon na Ilaya, no? Badwasan Saraga, sumunggid lang hapon diri Titarigen, no? Kung sa diin, santo diri sa pakidakot naton kay SFO3 Romelo Aguilar ang fire marshal, no? Sa Saraga Municipal Police Station o kon fire station, iya ginapahayag nga sige pa, no? Ang ila sige pagpatigayon sa investigation. So sa sining nasambit nga mga dita, ina-collect pa kung pila ang totally burned kag partially burned, no, pero sa ila sining nga initial kalaban Andre totally burned nga mga pabalay bangod sa sining status nga ti kalabanan ini ang makabig nga mga light materials, no, iban sining human sa kawayan, nipa, plywood ang ila sining balay amo na nga daw madasig nga naglamon ang kalayo at the same time ang isa sa faktor amo ang ining mahangin, no, nga sitwasyon kay nasa nagluntad ang kalayo amo to nga demadasig nga naglapta sa pila ka bang pabalay sa manasambit karon nga area Titarigen. Hindi pa ba balaan kung pilagin ang estimated damage dire bangod yung going pa ang ginakadak investigation kay may ginalantaw na sila nga do 3 ka balay tukina ang nakita nga do dra naghalin ang kalayo. Pero bakandak pa sila sa investigation kung sa din gid nga porsyon at the same time kung ano ang agin halinan sa kalayo nga naglapta ini sa pila ka mga pamalay sa manasambit karon nya area at Titarigen. Siguro ang iban sinin aplastaran naton dugang kag ang kabahin sang pahayag dire sang Bureau of Fire dire Titarigen sa saton sini nga mga kabombo sa iban nga public affairs program sang Bombo Radio Iloilo. Update, ini si Bombo Jomar Villa para sa #1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Sa radio, Bombo. Madaming salamat sa imong report, update sa sunog nga nagluntad dira sa may Bansang Zaraga. Sa Subong, sa aton nga linya, may man nga update. Okay, sa aton nga pagpanumbalik after sang aton nga pagbasa sang aton nga another story diri sa KLP on standby man si Bombo Lindsay. For the meantime, proceed kita sa aton nga next story and this is coming from Bess, Dearest Tita Regine. Good afternoon, Tita, and to all your avid listeners. Ari naman ako, si Bess, ang 4th District. May story nga i-share sa mong Tita is about sa mga paasa. Bato-bato sa langit, ang tamaan ay magalit man, pero true lang gid ni. Nga tani, magatuman man sila sang ila hinambalan, kay ang tanan sa aton, kakinahanglan man. May mga kanya-kanya man nga baggages nga ginapasan, di ba Tita Regine?
one time, tita, sa kagustuhan ko, nga bisan sa gamay nga kantidad, bisan kapos kag budgeted man ako, pero nag-andar gid ang pagkapusong mamon ko. Nadala man ako sa ginatawag nga paasa, tita. Gindisponiran ko ang siling nga need gid nga i-comply para sa iya work kag pang-allowance daw, kay akon intention, bisan paano, makabulig man daad, tita. After that, ma-message na naman kung may extra pa, ma-demand pa gid na bala, tita. Akala niya bangko or may pinatago nga pa-sure pa na nga mabalik gidayon sa amo na nga na-expect mo bala, tita. Ang iba, basta may balak, ang daming paraan. Pag time na ng tugan, i-unseen na ang mga messages and deadmahin na ang mga calls mo. So, kawawa ka, kaya na-victimize ka, tita, So, sa mga nagapamati, kag sa mga naiguan sini, sorry, pero tani, may lessons man, kag idea, nga makuha, nga please, kung may mga amo sini ka mo nga ma-encounter, think many times, gid, kay base isaman ka mo sa maging tulad ko, nga hasta subong, dead malang. Tita tani, maging true man kita sa aton kaugalingon, kag hindi manglamang sa kapwa ta. Balik dun ta ang tawo nga nagbuli sa aton, sang kita ga kinahanglan. Kay kita ang nangayo favor, so maging responsible man tani kita. At ubangon ang realidad, sang hinambalan, magprangka, kag makigsayon. Hindi nga manago, kag sa waay na kamo nagkilalahay. Yung feeling, dosala mo pa, kay nadala ka sa modus, kag paasa nila, tita. So please lang, sa mga kapwa ko KLP lovers and listeners, mag-do good things lang kita sa aton kapwa. Kay kung maguba ang trust, respect sa aton, huwag na kita may mapalapitan sa ulihi. Magakitid aton dalan. Bisan family members, relatives, close friends, paagyanta, sang kabutigan, kag paasa-asahon lang. Maguba salig nila sa aton, huay na. Bisan ano pa na kagamay or dako, basta utang, kag nagtugaan kaw, at ubanga ang hinambalan, para good vibes lang lagi. Gamay kag dako, kung maguba ang pagsalig sang kapwa mo sa imo, iba na. Hindi na mabalik ang kamayadan. So sorry tita, nag-share lang ako, kagabay pa may nabilin man, bisan gamay lang nga ideas, kag paino-ino sa tanan. So till here muna, tita. See you naman sa akong next story. Kay Donna Lingaw, ako pamati, kada hapon. More power to your program and to Bombo Radio. Keep safe and God bless always. Sincerely yours, Bess, ng 4th District. Thank you so much. naman engineer. Thank you so much. Sige, share mo nga ini sa amon best utang. Basta utang mo do kasadya gisa na yung topic, no? Kasadya pa na basta mga tiyangge-tiyangge, may mga ginapang post dira sila sa gwa sa ilang tiyangge. May arada na nga, hindi ko lang so much gid mo sa ulo. Utang lipay-lipay, bayad, basta something. Mga amo na, no? Nga mga paskil, nga ginapang butang dira. Well, ano ba ang pag-carry naton? So, you are right, no? In a way, nga ti ikaw, with all good intentions, ang mga pagpahulam, nga gusto mo man lang nga makabulig. Expecting nga ti ang ini nga tao nga nagapaasa sa imo, nga ti kung masalbar mong iyang problema, ibalik yagid ang ina nga kwarta. Okay lang na, no? Kung hindi mabalik, you are right. Pero inform man kung ano na, kumusta na. Iti for example, ang inabi nga money nga ginpahula mo sa tao nga ina, may ginasave ka man kuntani, no? What if ang inagali nga kwarta, inugbayad mo man yan sa imo nga electric bill. Ang bill mo yan, nag-abot na, tapos sa adlaw abi nga ti inugbayad mo na, suno man sa gin-promise niya, ti wala gali siya kabayad. Tapos hindi mo na siya malocate, parang bula, asong daw, basta, nadula nga daw asong, daw mo sina, no? Kundi ikaw naman ang nahulaan. So, amo ina,
dapat ibutang man naton no ang aton nga kaugalingon sa tawo man nga ginhimuan naton sa amo sina. Just think about this. Gin-solve niya ang imong nga problema sa imong nga bahin. Why man siya ga-demand anything else, no? Basta ibalik mo lang. Sa adlaw man nga imo gin promesa, especially kung nag-promise ikaw. Kung hindi ka man you cannot make good sa adlaw ngayon nga imo gin promise. Ampo ilang, kadto ilang. I'm sure, no, maano pa na siya, kung naghambal ka nga, wala, gid ko, kuwaan pa, why pagid ko ibalik sa imo sumbong. So, I'm sure, no, bisan medyo kakalot-kalot na sa ulo, ya, pero ano pagid iyang himuon, kundi wala na lang. Kundi hula to naman ang next mga promise. So, see to it lang, ha, nga, next na promise, kinahanglan, hindi ka na mapalpak pa. Pangitaan mo man sang paagi, considering nga ginbuligan ikaw, nga ma-solve ang iyong mga problema. So, dapat, buligan mo man siya. Para nga ma-solve man ang iyong problem, nga ikaw ang nag-cause. Wala man nakasimple, no? So, and of course, at stake ang credibility naton. Mag-borrow kita, tapos hindi tagali mabalikan, parang walang nangyari lang, isa pa na, no? Sa nagapaugtas, sa mga ginahulaman mo. Ti kung maubos mo tanan-tanan nga mga tawo, nga gid pang amo mo sina, din ka pa makadto. Sino pa imo nga dalaganan? Wala na. Kahit pinang-amo mo na sila. Wala mo sila pinangbalikan. Why ka nang intro sa imong promise? Unless yung mag-relocate ikaw, no? Lain ka naman nga lugar, dito naman mga tao, ang imong himuan sa amo sina. But of course, it's not good. Sige lang do good lang gid sa gihapon, no? Medyo bisan ginapa uro pa agyan ikaw, pero hindi lang gid madudla. Anyway, salamat gid sa imo, Bes. Carry pa, no? Sa aton subong linya, si Bombo Lindsay, may ibalita sa aton na tuhoy sa isa ka pampasahero nga jeep nakabunggo kagabi. Update sa driver nga nakabunggo sa pampasahero nga jeep dira sa may Pavia kagabi. Si Bombo Lindsay sa update sini. Bombo Lindsay, good afternoon. Tita Reg, ginabawian dari sang kabuhi ang ining driver sang van nga naaksidente kagabi sa Barangay Maliaw, Pavia, Iloilo. Ang ining biktima amo ni si Rogelio Libuna Lastimoso, 50 anyos, residente sa Barangay Daan, Banwa, Lambunaw, Iloilo. Kagaging pakigangutan ganin naton si Police Staff Sergeant Christian Lloyd Gumban, ang traffic investigator sang Pavia Municipal Police Station. Kagaging pahayag sini nga ang ining driver nga ini kagabi halin ini sa area sa Lambunaw sa kayamani ang miyembro sang iyang pamilya sa van kag ti padulong diri sila sa maya syudad sang Iloilo sang hinali nga tinakabunggo ini sa nagapark nga di pampasahero nga jeep sa nasambit nga Banwa. So wasak dari no ang naunang nga porsyon sang van sa diin na ipit ang ining driver sa iyang ginapungkuan na Tita Regine kag ti pahayag diri sa natungdan ang ining 8 ka mga persona nga sakay ni sang driver nga lunsay family members man niya nakagwa na iniya sa ospital. So buwas nga adlaw possible nga ti maga-istoryahan ay ang ining pamilya no sang driver kag ang ining driver man sang di pampasahero nga jeep pero ti wala na diri sa plano pa nga magpasaka sang kaso ang ining pamilya sang biktima Tita Regine. Update. Nga nga nabungguan niya gani? Nga nabungguan niya? Ano, nagapundo lang ang jeep? Nagapundo lang siya ang di pampasahero nga jeep, Tita Reg. Tapos salin ini siya sa area sa Lambunaw, Iloilo. Ginapahayag, allegedly gikan mismo no sa kay Police Staff Sergeant Christian Lloyd Gumban nga possible madasig ang pagpadalagan sang ining van rason nga ti grabing impact ya bala nga napag-igo niya kung nakabunggo siya sa saning naga-park nga di pampasahero nga jeep sa may Barangay Maliawa, Tita Reg. Madulom ang area? Hindi manggigawa kay may mga street lights man dira actually sa may sa may Dalanon o galing kay tiyang mula na ginaaligar nga madasig lang gidya ang pagpadalagan sa saning driver. Actually na dugayan pa no antes ini nga na
pagwa bala kay na rescue ang ining driver kay bangod na ipit ini siya sa iyang ginapungkuan sa driver seat mismo. Tita Reg, ti kahapon or kagabi gindala ini sila sila tanan sa van na gindala sa ospital, pero ti ining driver nga ini sa masubo siya ang ginbawian diri sa nga kabuhi, Tita Reg. Taga diin gani ni sila? Taga Lambunaw, Iloilo, Barangay Daan, Banwa. Banwa sang Lambunaw, si Mr. Rogelio Libuna Lastimoso, Tita Reggie. Alright. Sige. Update ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Madaming salamat sa imong update report, Bombo Lindsay Bade, kasumpo nga istorya so halong gigita tanan mga kabombo. We have no more time left, but I am leaving you with this invitation sa liwat. The kind of stories that you are looking for this week and until next week, Holy Week. Ang mga istorya sa mga pagbago, istorya sa palayo sa aton nga mga kasalanan, kung paano kita nga nagbalik loob sa aton nga Ginoo, kung paano nga nakahalin kita, like rising up halin sa dako nga pagbagsak and rising up with the help of our Lord. Or maybe may mga milagro nga natabo sa inyo nga kabuhi. Please, amo ini nga mga stories na aton nga ginapangita as we're observing the Lenten season diri sa aton nga program KLP. Magasunod na mga kabombo ang mga paborito ninyo nga mga dramas, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, and Dear Diary. Nagapasalamat gid ako sa inyong presensya, ilabinigid sa inyo nga mga istorya and the stories nga aton nga gina-request sa inyo. I hope nga soon makalabot na diri sa akon nga mga kamot. So balikay kita tomorrow sa gihapon sa pagdulong sa inyo sa sininga palatuntunan kahapon lamang. Ining inyo alagad si Tita Regine para sa KLP. See you again tomorrow. Salamat sa liwat. Good afternoon and God bless.